Уһуктубут күҥҥүт уйгулаах, үктэммит күҥҥүт үөрүүлээх буоллун. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, саҥа салаллыбыт күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэ, бука барыгытыгар ситиһиилээх, табыллыылаах күнү баҕарабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр уонна эһигини кытта бу күн бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын 11 күнэ аан күҥҥэ үктэнэн турабыт уонна бүгүҥҥэттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа телевизионный сезон саҕаланар. Дьэ, саҥа айар дьылы биһигинниин бииргэ үөрэ-көтө көссүн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ элбэх туһалаах көдьүүстээх кэпсэтиилэр баар буолуохтара итиэннэ биһиги кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит сюжеттэрин көрүөхпүт уонна саҥа нэдиэлэ саҕаланна бука барыгытыгар Ситиһиини баҕарабыт, үөрэнээччилэргэ туйгун үөрэҕи, үлэһиттэргэ үчүгэй үлэни уонна саҥа күннүүн бииргэ уһуктуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ быыбарбыт быйылгы быыбар түмүктэннэ. Онуоха биһиги сотору кэминэн ыалдьыттардаах буолуохпут, бу тула түмүгү истиэхпит, билиэхпит. Оннуттан сотору кэминэн биһиги хас бэнидиэнньик аайы саҥа сезоҥҥоттон доруобуйабытын бөҕөргөтөн, хамсанан саҕалыахпыт. Онуоха биһиэхэ фитнес-тренер Рутхва ыалдьыттыаҕа. Онон оттон биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт аа-дьуо бэйэҕит бу көстүүмҥүтүн, спортивнай таҥаскытын кэтэ туруоххутун сөп. Оннук. Сөп, күндү көрөөччүлэр, оттон таһырдьа орус олус диэн сүрүүдүйдэ. Таҥаска сапка улахан болҕомто ууруохха наада, уонна оттон халлаан туруга хайдаҕа эбитий? Сахабыт Республикатыгар салгыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас, күнүһүн 8 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар 4, күнүһүн 10, соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 1 градус тымныы эбит, онтон күнүһүн 8 градус сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Бүлүү бөлөх улуустарыгар үс күнүһүн 14, Өлүөнэ ылын тардыытынан 5 күнүһүн 8, арҕаа улуустарга 4-14, Халыман Дигир улуустарыгар 5-9 градус сылаас, Дьааҥыга сарсыардааҥы туругунан 5 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 4 күнүһүн 9 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ үстэн аҕыс миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга сэттэ итиэннэ тоҕус кыраадыс сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Балаҕан ыйа Улуу Суорун ыйа, онон оттон билигин халлааммыт биллэ тымныйан барыаҕа аа-дьуо биллэн турар бука бары доруобуйабытын харыстанаммыт сылаастык танна сылдьыаххайын. Дьэ оттон билигин биһиги туохха барабытый? Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө асырданан Саха сирэ. Үс күннээх быыбар түмүктэннэ. Бэҕэһээ лоп курдук аҕыс чааска Быыбардыы хамыыһыйа барыта аанын сабан, ааҕыыга киирбиттэрэ. Ол курдук үс күннээх быыбарга дьон көхтөөхтүк кыттыбытын быыбардыыр учаастактар итиэннэ кэтээн көрөөччүлэр бэлиэтээн эттилэр. Быыбар барыта аһаҕастык барбытын дьон кыттыбыт дьон эмиэ бэлиэтээн эттэ. Онто билигин барыллаан түмүк номнуо биллэн турар. Ол курдук билигин билиҥҥи туругунан биһиги киин быыбардыы хамыыһыйаҕа кэлэн үлэ хаамыытын билсэ турабыт. Ол курдук, барыллаан түмүгү биһиэхэ билиһиннэриэҕэ киин быыбардыы хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ Евгений Николаевич. Евгений Николаевич, үтүө сырданнан быыбар хайдах барда, хайдах ааһан иһэрий, түмүк хайдаҕый? Дорообо. Отто кыдьык долгутуулаах, кэтэһиилээх быыбарбыт түмүгэ бу кэллэ. Биһиги бу түүн 811 Участоктан 751 боротокуолу тутан олоробут. Бары алтонча протокол кэлиэхтээх, баҕайах мүнүүтэ чаас иһинэн. Инникынан бу Ил Дархан быыбарыгар 76 ыалай ауһан хетте бырыһыаны ылан Айсен Сергеевич инники күөҥҥэ иһэр. Иккис миэстэҕэ уон ыалай биэс Хуотай бырыһыан ылан Коммунистическай партияттан турбут Губарев Виктор Николаевич иккистээтэ. ЛДПР партияттан турбут Гаврил Павлович Парахин биэс сылы үһүбү биэс дьэһээтэй бырыһыаны ылан олорор билиҥҥи кэмҥэ. Итиэннэ Игорь Алексеевич Борисов бу Коммунист России диэн партияттан турбут киһи. Түөрт ыалай 96 дьэһээтэй бырыһыаны ылла. Онтон бу биһиги анализтаан көрдөхпүтүнэ, инники күөҥҥэ Айсен Сергеевич дойдута бииргэ үөскээбит, улааппыт дьонноро 93 сыллаах 19 дьэһээтэй бырыһыаны биэрэннэр инники күөҥҥэ таҕыстылар. Таатта курдук улахан биллэр-көстөр мааны дьоннордоох биһиги бары ытыктыыр Улууспут тоҕуһун ыалай 49 дьэһээтэ куолаһы биэрдэ, быыбардааччылар куоластарын Уус Алдан тоҕуһун ыалай 22 дьэһээтэйи биэрдэ. Нам курдук улуус Сунтаар, Чурапчы, Ньурба, Бүлүү, Горнай, Амма курдук улахан улуустар тоҕуһунчаҕа чугаһатар бырыһыаны биэрдилэр Айсен Сергеевичкэ. Эбээнэ Бытантай, Өлөөн, Мэҥэ Хаҥалас, Орто Халыма, Верхоянскай, Абый курдук улуустар 85 бырыһыантан ордук быыбардааччыларын куоластарын биэрдилэр. Онтон бу аҕыйах чааһынан биһиги бу туох баар протоколлорбутун, дөкүмүөннэрбитин көрөммүт, оттон уже бүтэһик түмүк оҥоруохпут, итиэннэ бу 2-3 хонук иһигэр улахан үҥсүү, таҥсыы таххыбатаҕына протоколбутун көрөммүт, бигэргэтэммит бу быһаарыыны ылынан онтон дойдубутугар, этэргэ дылы дьоммутугар тириэрдиэхпит. Итиэннэ бу дьоннорбутун барыларын онтон эҕэрдэлээн тураммыт быыбар бүттэ диэн быһаарыны ылаары бэлэмнэнэн олоробут. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук онто үлэ хаамыыта баран иһэр, онтон сотору кэминэн суолталаах быыбар түмүктэрин билиэхпит. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, тылы студияҕа биэрэбин. Алексей махтанабыт. Маны курдук быыбар барыллаан түмүгүн биһиги корреспондеммыт Алексей Степанов олус үчүгэйдик билиһиннэрдэ. Онотон республика сүрүн сонуннарын өссө даҕаны көтүппэккэ биһигинниин бииргэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ саамай сибиэһэй сонуннар. Күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии киһи сарсыарда уһуктан баран бүгүн миигин туох күүтэрий, хайдах күммүн былаанныыбыный, хайдах саҕалыыбыный диэн оттон ыйытыыга кэлэр буолуохтаах. Онон дьэ билигин эһиэхэ анаан онуоха көмөлөһүөҕэ гороскоп сүбэтэ. Хой, бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн, туох эрэ табыллыбат түгэнигэр санааҕын түһэримэ, хайа да түгэҥҥэ инниҥ диэки күрдьэн баран иһий, эн бастыҥ сатабылыҥ. Оҕус, олус сэргэх, бары өттүнэн үчүгэй күн үүммүт. Бу күн ылсыбытыҥ ыпсар, туппутуҥ тупсар чинчилээх. Сүрүн болҕомтоҕун тус олоххор туһаайарыҥ ордук. Игирэлэр, кимиэхэ эрэ сөбүлэттэриэххин баҕарар эбит буоллаххына, бу күнү мүччү тутума. Бүгүн кыыһырса сылдьар киһигин кытары эйэлэһэргэ эбэтэр саҥа билсиһии олохтуурга табыгастаах күн. Араак, туох эмэ дьоһуннаах быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, чугас дьоҥҥун эбэтэр ытыктыыр киһигин кытары сүбэлэһэриҥ ордук, саҥаны атыылаһарга табыгастаах күн. Хахай, уруккуттан былаанныы сылдьыбыккын бу күн толоро сатаа. Чугас доҕотторуҥ биир санаалаахтарын көмөтүнэн элбэҕи ситиһэргэр кыах баар. Киэһээҕин дьиэ кэргэҥҥин кытары атаар. Кыыс, күн иккис аҥаара ордук таһаарыылаах буолуоҕа. Үөрэнэргэ, үлэлииргэ, айарга-тутарга үчүгэй күн. Сүрүн болҕомтоҕун, сэниэҕин тус бэйэҕэр эрэ анаатаххына, кыайыылаах-хотуулаах буолуоҥ. Ыйааһын. Туохха барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас, оччотугар уустук түгэннэри биллэрбэккэ аһарыаҥ. Айар дьоҕуруҥ, ураты көрүүҥ саҥаны саҕалыыргар туһалаах буолуоҕа. Скорпион. Күн саҥата алтыһарга ордук табыгастаах. Дьыалабыай көрсүһүүлэр, доҕоттордуун алтыһыы, дьиэ кэргэн тэрээһиннэрэ сэргэхтик ааһыаҕа. Охчут. Үлэҕэр уонна дьиэҕэр тыҥааһыннаах соҕус сыһыан үөскүүр кутталлаах. Дьон тылыгар киирэн биэрбэккэ, барытыгар тулуурдаахтык сыһыаннас. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Чубуку. Бу күн дьону кытары алтыһаргар болҕомтолоох буол. Тылгыттан хаптарыаххын сөп. Эйигин мөҕөр-этэр дьонтон дьалты туттарыҥ ордук. Күрүлгэн. Бэйэҥ үлэҕин быраҕан туран, атын дьон кыһалҕатын быһаарыынан дьарыктаныаҥ. Дьон туга эмэ көрдөстөҕүнэ аккаастаныма, үтүө быһыыҥ үс бүк үтүөнэн төннүөҕэ. Балыктар, күҥҥүн кыайар дьыалаҕыттан саҕалаа. Ким да көмөтүгэр эрэммэтиҥ ордук. Бэйэҥ мындыр толкуйуҥ, ис кыаҕыҥ бүгүҥҥү күҥҥэр көмөлөөх буолуоҕа. Бу курдук сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит, сулустарбытыгар махтанабыт, онтон бу сүбэлэртэн бэйэҕитигэр туһалааҕын ылыныҥ диэн ис сүрэхтэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон аан дойдуга, Арассыыйаҕа итиэннэ Саха сиригэр араас сонун элбэх, олортон саамай чаҕылхайдарын, саамай сибиэһэйдэрин эһиэхэ анаан биһиги тэттик сонуннарга түмтүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, онто эһиги кыра сылдьан пластилинныргытын төһө сөбүлүүр Аскалонан пластилинныргын сөбүлүүр ду? О, сөбүлээн мөҕө буллаҕа, дьолло пластилиннан киһи бөтүн уҥараччыбын. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит бу пластилин туспа искусство буоларын Арассыыйа худуоһунньуга Алексей Микулин көрдөрбүт. Алексей 1962 сыллаахха Москва куоракка төрөөбүт, билигин полиграфияҕа үлэлиир уонна иллэҥ кэмигэр пластилинныырын сөбүлүүр эбит. Кини бу аҕыйах хонуктааҕыта пластилинынан Сэбиэскэй Союз тыынын, оччотооҕу кэм дьиэтин, уотун, тимир көлөтүн, атыы-кутуу ырыынагын, эргиэнин пластилинынан оҥорбут композицията үгүс дьон сэҥээриитин татта. Кини пластилиннарын хоруопканан буолбакка, хастыы эмэ киилэнэн скульптурнай пластилиннары атыылаһар эбит. Аһаатын бу Алексей бэйэтин бу дьарыгын оҕор дэҕиттэн саҕалаабыт, онтон оҕолонон баран, оҕо уруу төрөтөн баран, бэйэтин оҕотунан оҥорбут эбит сөп, онтон оҕото улаатан ол дьарыгы бырахпыт, онтон аҕата салҕаан бу курдук композициялары оҥорор эбит. Ыраах айаҥа турунааччыларга уонна сөмөлүөтүнэн көтөөччүлэргэ анаан бу кэлэр сонун болҕойуҥ диэхпин баҕарабын. Ол курдук Арассыыйаҕа Сухой Суперджет көтөр аалларга тастан киирии үстүөкүлэлэртэн оҥоһуллубут түннүктэри туруора сылдьыбыт буоллахтарына, аны дойдуга оҥоһуллубут түннүктэри туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан Ростех судаарыстыбаннай корпорация пресс-сулууспатыгар иһитиннэрдилэр. Саҥа туруоруулар түннүктэр аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир, уустук услуобуйаҕа бөҕө-таҕа, тымныыттан харыстыыр сылытар анал прибордаах эбиттэр. Үлэҕэ киириэх иннинэ үгүс тургутугу ааспыттарын бэлиэтииллэр. Дьэ, кырдьык маннык курдук биһиги дойдуга оҥоһуллан тахсар табаардары туһаннахпытын наһаа үчүгэй. Дьиттэн үһүс сонуммутун истиэҕиҥ, ол курдук Внуково аэропорда бу күннэргэ саҥа метроламмыт. Ол эбэтэр Москуба кииниттэн Внуковаҕа диэри автобуһунан, таксинан, аэроэкспресс көмөтүнэн буолбакка, метронан 4 мүнүүтэ иһигэр тиийиэххэ сөп буолла. Метро арыллыытыгар Москва куорат мэра Сергей Собянин кыттыыны ылла. Бу картаҕа көстөр саһархай сурааһын Солнцевская линия диэн аттанна. Кини деловой центр станцияттан Внуковаҕа диэри 30 километр уһуннаах уонна 14 станциялаах буолла. Дьэ, онон бу курдук сонуну истэн бары даҕаны сүргэбит көтөҕүллүбүт, үөрбүт-көппүт буолуохтаахпыт. Наһаа үчүгэй метро буолбут. Күндү көрөөччүлэр салгыы көрсүөхпүт. Кылгас угуйукка барабыт. Ханытабыт биһиги WhatsApp нөмердээхпит, онно бэйэҕит истин илдьитэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта суруйа олорорун. Саргылаах саҥа күн саҕаланна биһиги дойдубутугар бука бары үөрэ-көтө уһуктуохха, эппитин хааммытын эрчийиэххэ диэн эһигини ыҥырабыт. Саҥа күн эһигини кытта. Онтон Эппиппит курдук биһиэхэ бүгүн хассарда фитнес-тренер Рутхва ыалдьыттыаҕа диэбиппит биэриибит саҕаланыыта биһиэхэ бэлиэр киирэн турар үтүө хассарданан Үтүө хассарданан. Үтүө хассарданан. Дьэ бүгүн көрөөччүлэргэ хайдах хамсаныылары көрдөрөбүтүй уонна хассардабытын бүгүҥҥү саҥа нэдиэлэни хайдах саҕалыыбытый? Үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэр күһүммүт кэллэ, халлааммыт ылыйан бүттэ, чараастык таҥнан бүтүҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ. Уонна бүгүн биһиги эһигини кытта олорон эрэ дьарыктаныахпыт. Тоҕо диэтэргэ билигин олорон аһыы олороргут буолуо, уу иһиҥ бастаан, миигин истиҥ, биһи тугу этэрбитин, биһи кэпсэтиибитин истиҥ. Уонна онтон бэйэҕитигэр туох эрэ ыһыналааҕы таһаарыаххыт буоллаҕа дии. Олоробут. Хаһан баҕарар үөһэттэн хаҕылыыр ордук. Бастаан ханныбытын разминкалыахха. Билин бу интэриэһинэй баар туох баар техника бар маннык диэн. Олор муннукка олорон үчүгэйдик дьарыктанар киһи бэйэтин илиитин атаҕын билэр киһи хараҕын химэн туран спокойно бухалабыт илиитин тоҕуһун градус кыынан параллельно полу төрдөн бес буолан бу буолан төрдөн бес холобур хатаан дьарыктаммат киһи маннык үлүбээй көрдөрөр Бэҕитин оннук бэрэбиэккэлэнэн көрүөххүтүн сөп. Тоҕуһонну кыраадыс төрдүн бес кыйан хараххытын химэн туран көрдөрбөт буоллаххытына баҕар дьарыктанахха наада буолуо диэн. Оннук намек. Уонна бу олордубут көхсүгүтүн сыһыарбаккаҕыт эрэ кириэһилээҕит кытыытыгар олороҕут, атахпытын көннөрдүбүт. Бастаан туран икки атахпытын уурдубут. Разминка диэн бу задняя поверхность бедра растяжкаланыан наада. Ону кытары биһиги испитин разминкалыыбыт илиибитин туттубут. Бөхчөйбөккө эрэ түспэппит, көнө көхсүлээхтик олордубут, тыыммытын ыллыбыт. Хаһан баара растяжкаланар буоллаххытына тыыҥҥытын таһаараргытыгар дальше тардыахтаах. Холобур, маннык гынар удобнай ол иһин хаһан баара тыыҥҥытын таһаараҕыт, бу түстүбүт, кынныбыт. Бөхчүөмэн холобур буолааччы маннык тобугун илибирээн киирэн барар. Алаата бу связкаҕа деревянный баҕайы диэн этэллэр. Ол иһин онон дьарыктаныахха наада. Хаһан баара киһи атаҕа имигэс буолуохтаах, искит үчүгэй имигэс амплитудалаах буолуохтаах. Хаһан баарар орох-ороҕор түргэн маатык гыналлар. Холор бу аны ыксыы-ыксыы гыналлар, баҕар ыксыыллара буолуо, бириэмэлэрэ гын буолуо, хаһан баарар аа-дьуо ыксаабакка олоруохтааххыт. Тоҕо диэтэргит биһиги этэргэ дылы ылбыт олохпут уһун. Ол иһин ону аа-дьуо ыксаабаккаҕыт, травмаламмаккаҕыт дьарыктаныахтааххыт. Тоҕо диэтэххэ хискитин арай вдруг травмалаатаххытына дьэһити ыарахан реабилитация барыан наада буолар. Ол иһин хаһамаар хискитин харыстаныҥ. Иккистээн туран тобуккутун харайыахтааххыт. Бу атахпыт көнө, көнө атахпытын уурдубут, хиспитин көннөрдүбүт, илиибитинэн тутустубут, уонна көнө атахпытын таһааран көрөбүт. Параллельно полу. Тахсар буоллаҕына үчүгэй. Төһө таһаарабыт? До параллели полу идеальный холобур бу. Мантан үһэ таһаарыахха сөп, имигэс баар буоллаҕына, атаххыт кыайар буоллаҕына, бу таһаардыбыт, түһэрдибит, тыммытын ыллыбыт, түһэрдибит. Чэпчэки буоллаҕына, муостаны таарыйбаккаҕа тары үлэлиэххитинэ 10-15 хатылаан. Биир, икки, үс. Бөхчөөн хаалбаппыт, көнөтүк олордубут, онно бу үлэлээтибит. Атахпыт передняя поверхность бедра диэн буолар. Холобур, бу атахпыт аҥаара, хаһамаара дьарыктаныан наада иһин биир. Иккис атахпытын инник жаниманнан үлэлээтибит, бүөһэ таһардыбыт, аадьы үлэлиибит, атахпытын көрөбүт. Арай вдруг манан туох эрэ чувствуйдуур буоллаххытына эмиэ тохтотуоххутун сөп, эбэтэр тобуккутун кыратык токурутуоххутун сөп, оччоҕуна арыый да чэпчэки буолар. Ол иһин манан аадьы үлэлиибит. Билигин илиибитин уурдубут тобукпутугар уонна хиспитин көннөрөн баран эргитэн көрөбүт. Хобу диэки эргийдибит, кыратык ыксаабакка бастакы подход хаһан маара кыра амплитудалаах буолан наада. Хобу эргитэбит, эмиэ бөхчөйбөппүт, көнөтүк олоробут. Чэпчэки буоллаҕына илиибитин букынныбыт, уонна өссө дальше эргитэн көрөбүт. Кыаллар буоллаҕына. Ити сиһи ууннарарга. Сиһи ууннары ха позвоночниккытын бэрэбэккэлиигит. Ити олус туһалыыр ээ. Олус туһалыыр. Хаһан баара сарсыарда олорон эрэ холобур бу чай иһэ олорон чай истибит, урдубут, миигин көрдүбүт, хобу гынныбыт. Шөй баҕайы. Арай диваҥҥа мин курдук олорор буллаххытына эһиги диваҥҥа тортотугар көһөн бараҥгыт илиигитин маннык ууруоххутун сөп. Уонна дьэ бу кэдээбит. Кэдэйдибит. Кыратык маннык гынан бараммыт төттөрү тахсабыт. Онно иннибитин диэкки бардыбыт, төттөрү кэллибит, илиибитин бу диэкки онно хобу гынныбыт. Хобу гынан баран холобур 10-15 секунда олоруохха сөп. Ити хамсаныылары олорорен оҥорор үчүгэй дуу эбитер? Бу конкретно бу көрдөрүүбүн олорон эрэ ордук. Били аан бастаан ыксаабаккаҕа хаалыы күнгүтүн хаалыыр курдук. Арай дьарыккыт эбиэк кэннэ буоллаҕына киэһэ буолла лучше туран эрэ хаһан баара. Эбэтэр сиргэ олорон эрэ Эбэтэр сиргэ олорон эрэ эмиэ оҥоруохха сөп. Отоплениебыт кэллэ, дьиэбит сылаас, муостабыт сылаас, өлүөн ажы муостаҕа олорон үлэлиэххэ сөп. Ол гынан баран муостаҕа иһин биир коврик уурар ордук. Наҕас буоларын курдук. Иннэ ити кынныбыт. Онтон биир интэриэһинэй баа бар, хытааһын олорооһун бар. Арай көрөргүт ту интэриэһинэй буолуо. Холор бу ыһыттыбыт. Илиибитин үөһэ кур оҕус иннэ. Кыайан баппат ээ. Чэ иккистээн холор бу туруохха турабыт. Бүтэһик Бүтэһик движениеларбыт туран эрэ буолла. Илиибитин өттүкпүтүгэр урдубут, эмиэ боростой наклоннарбытын оҥоробут. Хобот түбүтүн тардабыт. Широчайшие мышцы спины диэн манан баар. Бу илиибит оҥоҕугар тутуһар, мантан барар. А вдруг травма баар буоллаҕына хаһан баарар специалистарга обращайся гыныахтааххыт. Бэйэтэ хаһан даҕаны травма ааспат. Аттарутан бэйэн оҕолоргун кытта хасырда маннык хамсыылары оҥороҕун дуу? Кыаллар буоллаҕына оҥоро сатыыбын. Ол гынан баран оҕолор утуйалларын сөбүлүүллэр, хаһан успедан аһатыахха наада. Мин маны иһибин, мин маны иһэбэппин диэн иһин биир киһи барыта өйдүүрэ буолла. Киһи бары биир да оҕо тибит, биир дааны хиргэнээччибит, холобур хорох астаан маны иһэбэппин, маны иһибин, ол иһин. Сарсыарда билигин арый даҕаны ча тымныы да буолбата иһин сылаас хатыы сылдьар ордук. Хатыы дуу, бэлэһипиэтинэн да буоллун дуу, самокат да буоллун. Хотя бы оннук хамнаныы баар буолан наада оҕолорго. Сөп, Рут, улахан махтал буолуохтун наһаа үчүгэй хамсаныылары көрдөрдүҥ, оннуттан бу хамсаныылары биһиги үгүс көрөөччүлэрбит хатылаабыт буолуохтаахтар биһигини кытта, оннуттан өссө даҕаны биһиги студиябытыгар күүтэбит. Махтал. Аты күндү көрөөччүлэрбит билигин бу уйулҕа эйгэтигэр песочная магия диэн ньыма киэҥник биллэн сайдан эрэр. Бу песочная магия диэн оҕо ис туругун, кини саныыр санаатын, кыһалҕатын быһаарар уонна биллэрэр ньыма буолар сөп. Бу туһунан билигин уйулҕа үөрэхтээҕэ олус үчүгэйдик эһиэхэ кэпсиэ, сүбэлиэ. Бүгүҥҥү кэпсиир ньымабыт песочная магия диэн буолар. Ол эбэтэр бу кумах кумаҕы туһанаммыт биһиги оҕо ис туругун билиэхпитин сөп. Тоҕо кумаҕынан диэн буоллар, кумах нөҥүө бу оҕо манна бэйэтин ис туругун хартыынатын оҥорор. Кумааҕыга уруһуйдууртааҕар бу кумах ордук буолар сөп. Туох уратылааҕа диир буолларгын, кумахха уруһуйдаан бу ис туругун оҥорон баран сөпкө сыыһа оҥордум диэн сөбүлээбэтэҕинэ кини сотон кэбиһиэн сөп. Онтон кумааҕыга уруһуйдаан баран кини кырааскалаабыт буоллаҕына хатан сотуллубат буолар диye. Бу бу ньыма кумах нөҥүө ис туругун оҕо көрдөрөрүгэр чэпчэтии буолар, эбэтэр кыра оҕо тылынан хатан быһарбакка эрэ ыарырҕатыан сөп. Сатаан саҥарбат оҕо бэйэтин кыһалҕатын, ис туругун, дьиэ иһигэр туох кыһалҕа буолбутун хатаан эппэккэ эрэ бу фигуралары туруортаан кини манна көрдөрүөн сөп. Бу оонньуурдара илиигэ батар гына оҥоруллубут оонньуурдар айылҕа матырыйаалыттан туойтан оҥоһуллубут. Ол эбэтэр кини гипоаллергенный буолар, оҕоҕо аллергены биэрбэт. Кумахпыт эмиэ бу айылҕа кумаҕа. Бу методика анализтыырга, оҕо ис туругун анализтыырга туһалаах кини тута сылдьыбыт кыһалҕаларын быһаарыахха сөп. Иһитэ түөт муннук, уонна бу аллара өттүтэ эмиэ халлаан күөх дьүһүннээх, бу эбэтэр ууну уу бэлиэтэ. Кытыылара эмиэ халлаан күөх, бу халлааны көрдөрөр. Хас биирдии бу туой оҥоһук эмиэ бэлиэтэ бэлиэлээх буолар. Бу бу уйулҕа үлэһитэ холобура атыннык көрүөн сөп бу кини суолтатын оҕо буоллар эмиэ атыннык көрүөн сөп. Хас биирдии киһи психиката үс туруга ураты буолар. Холобура кини бу дьахтар киһини кини ийэ киһитин курдук көрүөн сөп, эр киһини аҕатын курдук. Ол эбэтэр биһиги кини дьиэ иһинээҕи кыһалҕатын быһаарарбытыгар боппуруос биэриэхпитин сөп. Бу манна эн иннигэр бу туойунан оҥоһуктар бааллар, маны хайдах бэйэн сөбүлүүргүнэн уур диэхпитин сөп. Милана көрөрө бу, бу туойунан оҥоһуллубут оонньуурдар бааллар сөп. Бу холобура эр киһи да, бу дьахтар киһи. Бу кыра оҕо баар, маны сөбүлүүргүнэн манна хартыыната оҥор. Бу песочный магия ньыманы биһиги консультацияҕа, диагностикаҕа уонна коррекционно-развивающий ньыма курдук туттуохпутун сөп. Карл Густав этерин, этерин курдук бу киһи ис туругун илии нөҥүө уларытыахха сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, кырачаан доҕотторбут биһиги наһаа үчүгэй сонуннаахпыт. Ол курдук алтынньы 14 күнүгэр суббота күн 12 чаастан үлэ кыбаартала диэн сиргэ Сахалыы ойуулук бэстибээлигэр эһигини ыҥырабыт. Бу бэстибээл аан маҥнайгытын буолар уонна олус диэн улахан таһымнаах диэн этиэххэ наада. Сахалыы ойуулуктары оҥорооччулары кытары билсиһиилэр күүтэллэр эһигини. Итиэннэ күрэхтэр, маастар-кылаастар, саҥа сонун сүрэхтэниилэр, интерактивнай оонньуулар, саха төрүт оонньуулара итиэннэ аниматордар баар буолуохтара. Бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Сахалыы ойуулук бэстибээлэ талааннаах айар дьон кэккэтигэр күрэхтэри биллэрэр. Сахалыы анимационнай ойуулук күрэҕэ. Сценарийдар күрэхтэрэ. Анал тооку ойуулук сценарийын күрэҕэ. Саҥа тахсаары турар Айтал уонна Аптаах күүс ойуулук постерыгар күрэх. Уонна да атын араас интэриэһинэй куонкурустар. Кыттааччылар сайаапкаларгытын алтынньы уон күнүгэр диэри бу tokufest.ru сайт нөҥүө ыытаргытын кэтэһэбит. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр, эҕэрдэлэр күүтэллэр. Онон кытаатын, тиэтэйиҥ! Бары бииргэ астыктык Дьонон күндү көрөөччүлэрбит алтынньы 14 күнүгэр бу Току Фест фестивальга үгүс элбэх күрэхтэр ыытыллаары тураллар. Итиэннэ эппиппит курдук араас оонньуулар, аниматордары кытта көрсүһүүлэр, саҥа сонун сүрэхтэниилэр баар буолуохтара. Ол туһунан биһиги өссө сотору кэминэн аа-дьуо чугаһаатаҕын аайы билиһиннэрэн, кэпсээн иһиэхпит. Эһиги Току Фест ити сайтыгар киирэҥит, ону сиһилии билсэн көрөөрүн. Онтон биһиэхэ олус элбэх ойуулук тылбаасынан сылдьарын эһиги бары бэккэ диэн билэҕит. Сотору кэминэн бу турбозаврдар диэн Россия биллэр мультига эмиэ сахалыы саҥарыаҕа, онон оттон биһигини кытта тэбис тэҥҥэ оҕоҕутун сахалыы төрүт тылынан иитин, үөрэтин диэммит сүбэлиибит. Биһиэхэ манна WhatsApp иһитиннэриилэр киирэллэр. Ол курдук күндү ийэбитин, эбээбитин төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны оҕолоргор, сиэннэргэр, чугас дьоҥҥор сүбэлиэ-амалыы сылдьаргар күн сиригэр баар бары үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы, таптыыбыт эҕэрдэни кытта Ганя, Даниил, Анастасия, Венедикт, Дьячковскайдар Чурапчыттан диэн суруйбуттар уонна бу манна наһаа үчүгэй кини хаартыскатын ыыппыттар, баһаалыста көрдөрүөххэ. Дьэ бу курдук бүгүн, бүгүн бу балаҕан ыйын 11 күнүгэр төрөөбүт күннээхтэр үгүс буолуохтаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу курдук эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыыта ыыта олороорун. Онтон биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ хайаатар даҕаны студиябытыгар көрсүөхпүт уонна ыалдьыттарбытын кытта эмиэ кэпсэтэн саҕалыахпыт. Ыраах тэйимэҥ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө асаданан Саха сирин информационнай биэрии сахалыы таарытын көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Саха сиригэр үс күннээх быыбар түмүктэннэ. Үс күн устата олохтоохтор быыбарга кыттыылара көхтөөх диэн киин быыбардыы хамыыһыйа иһитиннэрэр. Улуустар биир кэлим куоластааһыҥҥа көрдөрүүлэрэ үчүгэй. Куоластааһын күннэргэр үҥсүү-харсыы бигэргэммэтэ. Билиҥҥи туругунан киин быыбардыы хамыыһыйа бүтэһик боротокуоллары ааҕар. Сотору кэминэн түмүк тахсыаҕа. 811 участоктан 751 протоколу тутан олоробут. Бары алтонча протокол кэлиэхтээх, баайах мүнүүтэ час иһинэн. Инниканан бу Ил Дархан быыбарыгар 76 ыалай аухан хетте бырыһыаны ылан Айсен Сергеевич инники күөҥҥэ Иккис миэстэҕэ уон ыалай биэс хуотай бырыһыан ылан Коммунистическай партияттан турбут Губарев Виктор Николаевич иккистээтэ. ЛДПР партияттан турбут Гаврил Павлович Парахин биэс сылы үһүбү биэс дьэһээтэй бырыһыаны ылан олорор билиҥҥи кэмҥэ. Итиэннэ Игорь Алексеевич Борисов бу Коммунист России диэн партияттан турбут киһи түөрт ыалай тоҕуһан алта дьэһээтэй бырыһыаны ылла. Горнай улууһугар республика уонна муниципальнай таһымнаах быыбардар түмүктэрэ таҕыста. Балаҕан ыйын аҕыс күнүттэн улууска 11 учаастакка 615 киһи үлэлээтэ. Уопсайа 7 200-тэн тахса киһиттэн куоластыыр быраабын 74 бырыһыан туһанан суолталаах быыбарга кытынна. Улахан быыбарга Горнай улууһун олохтоохторо улуус баһылыгын таллылар. Манна эрэллээхтик Никита Андреев биир дойдулаахтарын куоластарын ылан үһүс болдьоҕун улууһу салайыаҕа. Маны таһынан Ил Түмэн депутаттарыгар кыайыылааҕынан таҕыста Единэй Россия партията уонна одномандатнай 15 нүмердээх округка Паскачин Владимир Семенович кыайыылааҕынан таҕыстылар. Маны таһынан бу муниципальнай быыбарбытыгар кыайыылааҕынан таҕыста Андреев Никита Викторович баһылык дуоһунаһыгар партияҕа кыайда Единая Россия. Оннуттан биһиэхэ бу улууспут сэбиэтин мунньаҕар четырехмандатнай быыбардыыр округка кыайыылааҕынан таҕыстылар Александров Ариан Алексеевич, Алексеев Дьулустан Васильевич, Андреев Петр Николаевич уонна Сметанина Варвара Ильинична. Тааттал уға быыбарга эмиэ көхтөөхтүк кытынна. Харалдан, Уолба уонна Даайамма нэһилиэктэр олохтоохторо өрүү буоларын курдук быыбарга кыттыылара үрдүк. Быыбарга участоктааҕы хамыыһыйаларга 135, территориальнай хамыыһыйаҕа 6, итини сэргэ 142 кэтээн көрөөччү үлэлээтэ. Чэбиһиги улууска быыбар бүтүүтүгэр 10 554 быыбардааччы испииһэккэ киирбит буоллаҕына, 68,68% кэлэн быыбарга кытынна. Онтон хаамай улахан быыбарбытыгар Ил Дархан быыбарыгар биһиги улууспут Николаев Айсен Сергеевичка 90,4% бердибит. Онна Биир ньыгыл Россия партияҕа 72%, оннуттан 32 нүөмэрдээх Таатта Томпо округар турбут кандидат Лебедев Виктор Николаевич 77% ылан ылла биһиэхэ. Оннуттан улууспут баһылыгын быыбарын ыыттыбыт. Онно биһиэхэ Новые люди партияттан турбут кандидат Бурцев Аял Семенович быыбардааччылар 56%-ларын ылан улуус баһылыгынан быыбарданна. Ону таһынан улуус мунньаҕар депутаттары таллыбыт. Округтарга бараларыгар оттон түмүктэр тахсан эрэллэр. Быыбар барытыгар буолбутунан ааҕыллар. Бу чааска тахсар сонуммун итинник. Көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Бу курдук күн устатыгар саха телевидениетигэр сибиэһи сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр. Онтон маарын этэн ааспыппыт курдук үс күннээх быыбар буолан ааста. Олус диэн элбэх киһи бэйэтин бу судаарыстыбаннай иэһин толордо диэн этиэххэ наада. Оннуттан бу күннэр усталарыгар уопсастыбаннай кэтээн көрөөччүлэр олус диэн таһаарыылаахтык үлэлээтилэр. Ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Уонна бу быыбар хайдах буолан ааспытын туһунан биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Саха Республикатын Уопсастыбаннай палата председателин солбуйааччыта Лена Павловна Ефремова үтүө сарсыарданнан. Итиэннэ Саха Республикатын Уопсастыбаннай палататын председателин солбуйааччы Валентина Ивановна Кириллина үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ күүтүүлээх кэтэһиилээх быыбарбыт түмүктэннэ. Түмүгүн билэн олоробут. Онтон дьэ быйыл үлэ хайдах ыытылыннай ол туһунан кэпсэтиэххэ. Оттон биһиэхэ общественнай палатаҕа биллэн турар бу үс эрэ күн устата инник улахан үлэ ыытылынна диэн этэрбит сыыһа буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу үлэҕэ биһиги олох эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Ол курдук холобур инники дьаһалларга ааспыт быыбардарга общественнай бу кэтээн көрөөччүлэр үлэлэрин тэрийии эмиэ элбэх сыраны, үлэни эрэйэр. Ол курдук бу быйылгы даҕаны быыбардарга биһиги бу общественнай кэтээн көрөөччүлэр кытта үлэни сыл саҕаланыаҕыттан саҕалаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии бу быыбардыыр учаастакка биллэн турар манна көп кэтээн көрөөччүлэр бааллара бу биһиги быыбар ыраастык, кэһиитэ суох барарыгар, сокуону тутуһан барарыгар сүрдээх улахан оруоллаах. Онон булуттун бу сыл саҕаланыаҕыттан биһиги туох бар бу улуустары кытта үлэлээн хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии бу быыбардыыр учаастакка кэтээн көрөөччүлэр баар буолалларын ситиһиэхтээх сыллаах хоруктаах үлэлээтибит. Онон оттон бэҕэһээ бу үс күн устата туох баар бу республика быыбардыыр участоктарыгар 2000-тан тахса киһи маннык кэтээн көрүүнү ыытта. Онон ботун биһиги бу кинилэри бэлэмнээһиҥҥэ ти сыралаах үлэни ыыттыбыт диэн этирим кырдьык оннук, тоҕо диэххэ кинилэри барыларын үөрэтии, бүгүҥҥү сокуоннары кинилэргэ тиэрдии, кинилэр хайдах бэрээдэктээх, хайдах бу кэтээн көрүүнү ыыталларын эмиэ кинилэргэ үөрэтии бу элбэҕи эрэйэр. Тоҕо диэххэ син бит олох хайдах барар хамсаан иһэрин курдук биһи аан бастаан бу сыл хаҕалынтыгар улуустарга холобур буталыллыбыт тоҕо общественный тэрилтэлэр эмиэ ыыталлар онно бэллин бэрэстэбиитэллэрин дьон син биир уларыйа турар кэлэллэр бараллар ол иһин били биирдэ үөрэтээт онон бүтэн албаккын хаста даҕаны төхтөрүйэн тураҥын бу дьоннору үөрэтэҕин быыбар саҕалана саҕаланыыта чугаһыар диэри итинник уларыйыы тахсыбыта ол да буоллар бары бу кэтээн көрөөччүлэр үөрүүнү үөрэхтээһини ааспыттар, сүрдээх үчүгэйдик үлэлээтилэр диэн биһиги саналыыбыт. Оннуттан бүгүн бу эфиргэ таххан олорбутунан сибээстээн мин туох баар республика быыбардыыр участоктарыгар кэтээн көрөөччүнэн үлэлээбит биһиги бэрэстэбиитэллэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт уонна инникитин даҕаны буолар быыбардарга биһигини кытта манна үлэлээҥ диэн ыҥырабыт. Бу сыл аҥаара ааспыт эбитчи бу эһиги талбыккыт общественнай кэтээн көрөөччүлэри. Онотон кинилэри хайдах талбыккыты кинилэр бэйэлэрэ баҕа өттүнэн кэлбиттэрэ да эһиэхэ? Общественнай кэтээн көрөөччүлэр буллаҕына 18 саастарыттан баҕалаах киһи үлэлиэн сөп оннукка. Норуот дьоно, простой үлэһиттэр баалар. Саамай эдэрдэр 18 саастарын туолбуттар бааллар уонна кыдьаҕастар эмиэ үлэлииллэр. Онон биһи улуустарга сылдьаммыт хаҥа дьыл кэнниттэн хаалаабыппыт, үс этабынан үөрэппиппит. Улуустары кэлэн Арктика улуустарын тиийэ баран онно үөрэтэммит, туох баар избирательнай комиссиялар үлэлэрин ырытаммыт, онно дьону кытта маннык бэйэлээхтик олорон кэпсэтэммит, туох баар проблемный да вопростар ырыппыппыт, онно сылдьаммыт эрээри. Онно буоллаҕына бу үс күн устата ол бригадирдэр диэн бааллар, кэтэн көрөөччүлэргэ олору кытта биһи постоянно сибээскэ сырыттыбыт, онлайн сибээскэ тахха сырыттыбыт, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хас улуус баар үлэлиир дьону кытта. Онно үс күнү быһа общественная палата, штаб общественного наблюдения диэн үлэлээтэ, координационный центр диэн. Онно биһиги общественная палата чилиэннэрэ дьуһуурсубалааннар күнү быһа, үс күнү быһа үлэлээн, уйуктарга сылдьан мобильный бригада диэн баар, онно таххаммыт иҥин араас случайдары ырытан таҕыстыбыт. Онно быһаарыы биэрэр буоллахпыт дии. Центральный избирательный комиссияны кытта маннык тэҥҥэ үлэлэһэн кэллибит. Өрүү сибээскэ олордохпут. Дьон холобур биһиэхэ даҕаны киирбит ханнык эрэ дьон холобур туох этиитэ эбэтэр кинилэргэ кэлбит буола биһи ону көрөммүт, бараммыт, бэйэбит бу общественный палатаҕа үлэлиир координационный центрга үлэлэһэ олорор биһи чилиэттэрбит баран ону көрөн бирибэккэлииллэр. Олор биһи бэҕэ элбэх баҕайы участковай комиссия куоракка сылдьыбыппыт. Оттон үчүгэй диэн онно бу биһиги кэтээн көрөөччүлэрбит, онно участковай комиссиялар бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн үчүгэйдик үлэлээтилэр диэн биһи санаалаатыбыт. Махтал булуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр, оннуттан упсанан маннык даҕаны үлэ барара олус көдьүүстээх уонна аныгыскы быыбарга даҕаны маны курдук эмиэ баҕа өттүнэн элбэх дьон киирэн уопсастыбаннай кэтээн көрөөччүнэн суруттаран олус үчүгэйдик үлэлиэхтэрэ диэн эрэл санаабытын этэбит. Махтал буолуохтун. Эһиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт. Дьокуускайга Саха Геоинформ тэрилтэ иһинэн Саха сиригэр хостонор итиэннэ аан дойду араас муннугуттан кэлбит минераллары көрдөрөр түмэл үлэлиир эбит. Манна араас бэл айылҕаҕа дэҥҥэ көстөр таастары көрүөххэ сөп. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова бэлэмнээбит матырыйаалыттан сиһилии көрүөххэ. Дьокуускай куоракка геология музейа Киирэ уулуссатын 13 нүмердээх дьиэтигэр маныга тээскэ киирдэххэ баар. Киирээти кытары экспозиция саалатыгар сиртэн хостонор таастар, минераллар, көмүстэр, алмаастар, норуокка биллэр күндү таастары көрдөрүүгэ тураллар. Аһаҕас итиэннэ сабыылаах витриналарга Саха сирин уонна аан дойду араас муннугуттан кэлбит тыһыынчаттан тахса минераллар образецтарын, сырьелары көрүөххэ сөп. Би музейбытыгар именно хакариттан эрэ булбатах. Бүтүн Россияттан, бүтүннүттэн, Дальний Востоктан, Хабаровскайтан, Забайкальяттан, Дальний Восток бүтүннүү, даже Африкаттан тиийэ манна туохтар минераллар бар. Например, бу Кольский полуостровтан кэлбит аметистен бу көрүҥ. Бу саҕана кэлэн аҕалан көрдөрбүттэр. Например, бу Южный Якутияттан Раухтопаз диэн бар. Бу, например, чароит, бу хакариттан хостонулу чароиттар. Бу бу көрүҥнэ үчүгэйдэр кырабай. Бу мантан дьэ туох оннук маннык оҥоһуктар оҥороллор кырабай. Араас өҥө барыта бар. Например, лебединая. Балдаҥҥа бар улахан рудное поле. Билигин дааны хостууталлар, урут хостаабыттара, сүүнэн ылан эрээттигэр хостаабыттара, билигин да хостууталлар. Бу рудное, лебединое рудное поле. Тан кэлбит образецтар. Нефрит, аметист, кварц курдук киэҥник биллэр күндү таастартан ураты бу музейга айылҕаҕа дэҥҥэ көстөр сэдэх минераллары, итиэннэ маамат муоһун, уҥуоҕун үлтүркэйдэрин көрүөххэ сөп. Бу аляскитовый гранит диэн эмиэ редкай туох минерал бу. Бу кимберлитовый трубка, бу кимберлит хубу турар. Бу алмаз, бу мантан костул. Бу алмаз спутнига булар. Бу Бу эме редко, очень Аллах эме редко тохтар баллар. Бу камень, лофтен, бу песчаник горелый ден эме ажас редко тохтар. Полишпатовый кварцит ден эме лох редко минераллар. Бу буллана бу газ, нефть образецтер баллар. Бу Ботобинскай, Средневилюйскай. Дә бу мантан үйрәтәм бити нефть костубут, газ костубут. Коллекция қаңан ихер буллады. Кеңен Бу хүрбәтүет, хүрбәбе сылларга бу музей вообще модернизация оңоруктак. Уже катчыта көрүлдү бита билген Министерство промышленности уже онна үлеләйләр. Онна би колбам вот вообще современный современный стандартка эппеттир музей булуктак. Бу пока билин советский натура олгону мара очону башы кеңгехтак, улатыктак, сырдыктак, барата өс улар йыктак. Саха геоинформ түмелигер бу манны курдук арас иенне кабанах минераллары көрө хөсөп, холобра бу билген бу манны курдук улахан горный горный хрустали көрөбүт. Холобра айылка бэйта кайда гоңорбутунан болар бит. Олук кыраны эмне болуп көсөп, онна бу манны курдук улахан иенне эмне айылка гоңорон бит. Түмел оскола үйренәтчілерігер геологический билиини уонна профориентационный үлени пропагандалыр киин болар. Сыллата оскола үйренәтчілер манна анал экскурсия ахаллар. Геологический музей буоллана хахайрегар геологический үйрегери хынтыра булар. Того де тақаманна оскологолору кәнәннәр көрөллөр, үйрәтәлләр, интерьергидләр, онтон туох стимулланнар геологический үйрәхе киредләр. Тохсу сону 11 класстарга этемете манна кәнән көрүң, сылжың, үйрәтең, геология сайдары турар. Бу агай кондуктагыта би министр министр промышленности и геологии кәнән кәпсәбите манна федеральный федеральный катчы көрүләр турар геологияны каңатарга, үйрәтәргә. Онно того дете он ыл егер, хөп. Онтон буллаган өссө хүрбе отутыл. Ола ола таманна уллана улахан геологический үлелер барыктара. Ол онно белемненәре оголору геологияга сыыры канада диен баян багахана нетем. Бу түмәлгә саха сириттенер болбакка таздайдулартан әме анан минән келен үйретен көрөн барар сирдере болар. Онон түмәле ана нехиленне барар аңатыгар. Ордук осколу үйренәтчилеригер устудионнарга ана өрүү хагас. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саңа күн, Жукускай. Күндү бар жоммут. Туймады хыгын үйрүләк арылдытын, уонна үгес болбут дыгын онюларын. Саха национальный көрдөрөр иһитнер компания саңа сыһырытыгар көр. Андроидтаахтар бу сигенен киирен качайдан. Оттон iOS-таах көрөөчүлөр бит бу сигенен киирин. НВК сыһыры өрүү чугас, мелджи аттыгар бар. Сақа телевизиятин саңа айыр жыла үлетин сағалата бүгінгеттен, оннаттан сотуру кеминен Жукускай кораппы театрдара әме бейлерин айыр жылдарын сағалықтыра. Онтон аспыт неделеға Сақа сирен филармонията бейтин айыр жылын олус тен уратытык сағалабыт эбит, бұтуғынан биһиги корреспондентмыт Жулус Иванов тиен билисте. Симфония Артика, симфонический оркестр Года миру ден концертінен Сахасының филармонията саңа сезонын арыйда. Концерт сорун омоллан атынан Сударственный опера онна балет театргар болла симфония оркестр 2012 сыллақа тәрленлелер. Ода миру ден ата концерт музыка көмөтінен үтіе сына сырдык кереге күнне олыққа бар боларын керехелер. Концерт Саха Республикасының искусствотын үтіелі деятеля Наталья Базалева дирижердата. Филармония артистара бары ажахан долгуя жабыт. Боттого жетер биле отпуска канеттен сценага тахабатах боломут бүгүн жа наконец-то бу театр сценатыгар бары таххан олох духабытын тахарабы сезонбутун ариябыт. Саха филармонията Россия дүнен атырар хүрдік тахамна хоньочулар, улахан симфонический оркестр халын командата музыка искусствотын көрөчү үрдік жүлігер күннете тахарар. Петр Чайковскай торжественная увертюра 1912 сыл уонна Александр Бородин бастакы нүөмэрдээх симфония ми бель мажор түөрт чааһын оонньоотулар. Уонна Сергей Прокофьев «Ода на окончании войны» улахан күүстээх аан дойдуга биллибит поэматын аҕыс арфалаах, түөрт пианистаах оонньоотулар. Бу аҕыс арфа диэн бу Россия дина вообще хуах. Оонньоон. Тоойо аҕыс арфа диэн бу онноһор Новосибирскайга аяқтар арфалар. Арфалаах, түөт пианистаах, бу улахана минуталар олороллор. Аҕыс арфаҕа Саха сирин народнай артыыската Лидия Новгородова үөрэнээччилэрэ уонна кини бэйэтэ тахсаннар оонньуохтара. Биһи киэн туттарбыт диэн ити айымньыны Москваҕа, Санкт-Петербурга, Новосибирскай им буолан син уонна биһиэхэ Саха сиригэр. Ити барыта музыка үрдүкү школаттан түмүгэ Лидия Павловна лично бээтин кылаата буолар. Саха сирин филармонията 12 симфоническай сезонун арыйда. Саҥа сезоҥҥа элбэх гастрол үтүмэн үлэ күүтүллэр. Филармония коллектива Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ тутуллан бүтэрин долгуйа күүтэллэр. Эттэ миэстэлээх саҥа дьиэдэн диэдэҕинэ толору кыахтаах айыахтара, тутуохтара. Жулус Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Кэлиҥҥи кэмҥэ Сахабыт сиригэр сайдыы аартыктара саҥа саҕахтары арыйаллар уонна биһиги айтишниктарбыт саҥаттан саҥа приложениялары оҥороллор. Бу сыһыарыылары ото хачайдаан ылан биһиги төлөпүөннэрбитигэр эмиэ туһаныахпытын сөп. Ол курдук Marketplace диэн ааттаах саҥа мобильнай сыһыарыы баар буолла. Сахабыт сиригэр биһиги бэйэбит бэйэлээх бэйэбит сахабыт уолаттара наһаа үчүгэй маннык сыһыарыыны оҥорон таһаарбыттар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Сергей Протопопов, IT урбаанньыт. Үтүө сарсыарданнан. Уонна Бунтар IT тэрилтэ төрүттээччитэ, салайааччыта буолар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэттэн бу билиҥҥи кэмҥэ, кэнники кэмҥэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр IT эйгэтэ биллэ сайынна. Онуоха төти саҥаттан саҥа сыһыарыылар сүрэхтэнэллэр. Маныаха эһиги олус үчүгэй бу Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр баар маҕаһыыннары буолбакка, өссө атыы эргиэн сыһырытын айан оҥорон таһардыгыт, боотурдааҕыта сүрэхтэниитэ буолбута. Бу туох сыһырыыный, хайдаҕый, тугуй, хайдах хантан хачайдыылларый, ол туһунан хаҕалыахха. Үтүө саданан, доҕоттор. Биһи бу маркетплейс диэн ити тугу тугу диэтэххэ көрдөххө, именно бу биһи урбаанньыттары, араас дьону маны биисигэ түмэр приложение курдук буолар. Ото биһи ханаан көрдөхпүтүнэ хаха дьонноро программа оҥороннор бу такси сервиһин оҥороннор да индрайвердар аан дойдунан баран иһэллэр. Биһи мин өссө кыттыспыт биир тэрилтэм ити Майтона диэн тэрилтэ бар да оонньуу оҥорон аан дойду дьоно барыта мөлүйүөнүнэн олох сүүһүнэн мөлүйүөн киһи оонньуур. Ол оннук курдук эмиэ хайысхалааҕы көрөммүт бу 2006 сылтан ата мин бу IT диэҥҥэ барбын. Ол иһин бу технопарк Якутия оннук маннык күөскээн иҥин бартым олох бартыгар сыстыһа дьабын. Оны бу бун маркеттен маркетплейс оҥорон таһаардыбыт. Оны бу хэттис чыһылаҕа сүрэхтээтибит. Хаҥа таххан эрэр бу 15 күнтэн олох атын дьон бары. Ото билигин даҕаны уже киһи кирен олорор качайдаан диye хөптө. Качайдаан алдан атылаһан уже иһигэр бар товардара тылаһын хөп кайын сөп. А так приложение бу барда босхо. Оны киренгин биһиэхэ туох тиийбэтий да? Бу кыһын кэллэ дии. Утуу да уже блин бу хасырда хаама кэлэр бит киһи муну хөрүктүү. Онно көрдөхө бу маны хантан ылабын диэн да бу наһаа бу чааскы бар да. Бу саҥа күн онта хантан ылабын диэтэхпитинэ дьэ биһичи два гис оннук маннык диэн көдьүөхпүтүн сөп да. Ону буллахпытына эриэхпитин надо дии. Ол онтукайгыт бар доо или вассаптаһан хайаан аны суруйуохпутун Өр көрдүүбүт. Эрэй бөҕөнү. Эрэй бөҕөтө ха. Билигин ол оннук хох булар. Биһи олох бу мына сүүһүнэн тыһынчанан тэрилтэлэри киллэрэн иһэбит. Уже билигин 60 тахха тэрилтэ киирдэ. Ол оннук киириммит дьэ билигин хака дьоммут бэйэтэ улуустарынан да буоллун, куорат таһынан буоллун киирэр. Маны дьэ поиска курьер, саҥа күн чааскы диэн курьер да. Хахылы да курьер. Онна ону киирэн көрөр. Очоҕуна дьэ тахан кэлэр киниэхэ. Дьэ Wildberries диэн бар дии. Ол оннук курдук ньыманан көрөммүт, орон оннук курдук тахан кэлэр. Только бу хаха урбаанньыттара Дьокуускай иһинэн уонна улуустарынан бар маҕаһыыннар ол олор товардара дьэ көстөр буолар. Онно ну бэйэҕэр хакаастаһаҕын, биһи бу Почта Россияны кытта доҕордоһобут да, онон улуустарынан доставкалыыбыт. Онтон куорат иһинэн булаҕана бэйэбит курьердардаахпыт. Ол иһин урбаанньыттары баларын эмиэ ыҥыраммыт, будук саҥа күн диэммит, хаҥа күн кэллэ. Уонна кыһыҥҥыга бэлэмнэнии кыдьыкты буолан эрэр диэханыыбыт. Ол иһин тиидик маркетплейс таххан иһэр, ол иһин ону маны кырдата кэллим диэхэ. Олус үчүгэй сыһыры тахсыбыт эбит. Холобура бу биһиги бэйэбит дьоммут, бэйэбит урбаанньыттарбытын, Сахабыт Республикатын дьонун сэргэтин сырдатар, кинилэри түмэр, онуттан бу бэйэбит продукциябытын тарҕатар, атыылыыр сыалтан оҥоһулуннаҕа диэ. Бу телепөҥөр арыйан көрдөрөбүт да ол сыһырыны хайдах буоларын. Сиһилии баһаалыста көрдөрөр эбиһиэ. Сөп, хорошо. Бу Манна киирэн көрдөхпүтүнэн биһиэхэ бу доставка еды диэн бар да. Ол аата бу манна киирэн биддети бургер, гамбургер игин бартын хакастыахпытын сөп. Манна махтал ресторан игин бар, например, кииреммит олох маннык исмина диэгин да. Оны хантан ханнык предложениеттен булуоххуну хакары предложениеттен булар булан. Исмина буланлаган продуктага киирдэххинэ дьэ бу тохон кымыскын, тохон олох хахылыы аһы булуохха сөп. Мин аҕам Тааттаҕа маннык бочуоттаах гражданин болан маннык фермер. Ол иһин билэбин кини маны оҥорон таһаарбытын аттылыыра төһө эрэйдээҕин. Ол ону банна бу бардын хайыр сүрүргээн киһиэхэ маны гари боростой оҥорор. Үһүбэккэ хакаастаһыахха зеленый рай егин диэн маны товар сырдаахпыт. Уу доставката олус эрэйдээх буолааччы киһи эти сыһырыга тугиска киирэн, двагиска киирэн өрдөөр көрдүгүн Эрий буолаҕын. Ханнык уу баары, хайдах хаһай хакаастыыбыный нүөмэрдэрин. Биһиэхэ маны бу тухрадничок, ледник, разные бары барыларын киллэребит. Биһи маннык конкуреннар иин киирбэкки диэн буолбат. Барыларын киллэребит. Оны атылаан баһалысты диэмит. Бу иһигэр киирэн дьоннор уже бэйэлэрэ мына сүрэхтэринэн талыахтара диэн да. Сыананан көрөннөр, оны сүрэҕинэн да. Онна эти ууну кин кыдик хакастыр эриен эредэх баадьа. Оны хаһан хиблин эриен бар хиблин аҕалын диигин да. Манна биһиэхэ кирэҥин эрдэттэн хакастаһан, эрдэттэн маршрутун көрөҕөн бу водовозпут диэбиккэ дылы да, бытыккалаах водовозтар быкканан иһэллэрин көрөҕөн вовремя хакастыгын. Сыһырыны хайдах хачайдыахха хөбүй? Босхо кирен бун маркет диэн, эти бум иин диэчилэр, ону н буква, бун. Бун маркет. Эти английскийды благо диэн. Play Marketка, App Storeга бар. Иккиэннэригэр бар. Уна инникитин кэҥиир былааннааххытчы бу сыһырыы иһин хайдах кэҥэтэр былааннааххытый? А, кэҥиир былааннаахпыт, блин, улууска, улуустарга доставканы киллэриэхпитин баарабыт. Онно улуус иһигэр дэриэбинэлэргэ, уонна кыра куораттарга ол иһигэр бар урбаанньыттар, онон маҕаһыыннар эмиэ тахыахтарын сөп оҥоро сылдьабыт. Ол иһин биһиэхэ кудик бассааптаан эрийин, оны көмөлөһүөхпүт былаан хайдах киирэрин барытын үөрэтэн биэриэхпит. Онтон бу сыһыарыыны оҥорорго төһө киһи үлэлэстэ кылгастык? Биһиэхэ хүрбэ биэс киһи үлэлэстэ, бэйэбит бу бунтаарда диэн дьоннорбут, тэлитэбит бунтаар диэн, бэйэбит бунтаар баа дьон. Аха үккет. Дьигэр бун диэн благо диэн. Үчүгэй диэн да, он тукайбыт бунтаар курдук болан хаалбыт. Тем олун, ол эмиэ кырдык бар да. Хаха иһигэр олорон хотоҥҥутун Оҕолоргутун өрө көрүн диэн буолбакка эрэ бунтаардаан бут, ээ хоох би IT-нан эмиэ киирэбит диэммит, онон туга битин киирэбит оҥороммут таһаардыбыт диэххэ. Элбэх баа кии көмөлөстө. Дьэ, бунтаардарга махтал буолуохтун саҥа сыһыарыы оҥорбуккутугар уонна өссө даҕаны маннык туһалаах, көдьүүстээх сыһыарыылары эһигиттэн күүтэбит уонна бу саҥа сыһыарыыгыт инники саҕахтары эрэллээхтик арыйдын диэн баҕарабыт. Үгүс киһи хачайдаан ыллын. Онон күндү көрөөччүлэрбит Бун Маркеттен сыһыарыны App Store-тан, Play Market-тан ылаҥҥыт күн бүгүҥҥэттэн туһанын, олоххутун чэпчэтин. Билигин кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Махтал. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр компаниятыгар, Саха телевидениетигэр үлэтин салгыы ыытар биһиги 9 чааска диэри аһаҕас эфиргэ эһиэхэ үлэлии хамсыы турабыт. Тыаларбыт, алардарбыт, чараҥнарбыт кыһыл көмүс симэхтэрин кэттилэр, Сахабыт сиригэр көмүс күһүн кэллэ, бука барыгытыгар итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн дэлэҕэ эппэттэр, ол иһин күлэ-үөрэ сылдьыахха, сотору кэминэн кэрэ да кэрэ кэмнэр кэлиэхтэрэ, маҥнайгы хаар түһүөҕэ, ол эрэ иннинэ бүтэһик сылаас күннэрбитин төһө кылларынан туһалаахтык, таһаарыылаахтык атаарыахха. Өссө төгүл бука барыгытыгар саҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун уонна эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит, уһуктубут күҥҥүт уйгулаах, үктэммит күҥҥүт үөрүүлээх буоллун. Бүгүн балаҕан ыйын 11 күнэ аан күн буолар. Отто бүгүн төрөөбүт күннээхтэр кырдьык олус элбэхтэр. Биһиэхэ манна эҕэрдэ бөҕөтө киирэр. Сотору кэминэн биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин эмиэ ыыта суруйа олороорун. Саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа кыайыылар, бука барыгытыгар ситиһиини, оскуола оҕолоро бэлиэр оскуолаҕытыгар барбыт буолуохтааххыт, студионнар эмиэ паараларгыт саҕаланан эрдэхтэрэ буолуо, онтон үлэһиттэр дьэ сотору кэминэн эмиэ үлэҕитигэр тиийэҥҥит наһаа үчүгэйди бүгүҥҥү кэрэ күнү атаараарыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна бүгүҥҥэттэн саҕалаан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа айар дьыла саҕаланна, саҥа биэриилэр, саҥа ыытааччылар, элбэх сонун, эриэккэс бэлэхтэр эһигини күүтэллэр. Онон саҥа телевизионнай сезону биһигини кытта бииргэ көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэххэ, билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, күнүһүн 8 градуска тиийэ сылыйыа диэн тиэрдэллэр. Илиниҥэр улуустарыгар 4 градус, күнүһүн 10 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 3-14, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-8, арҕаа улуустарга 4-14, Халыман Дигир улуустарыгар 5-9 градус сылаас, Дьааҥыга сарсыардааҥы туругунан 5 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 4, күнүһүн 9 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сүкүндэҕэ үстэн аҕыс миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 7 итиэннэ 9 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Бу курдук аа-дьуо халлааммыт тымныйдар, тымныйан иһэр кыстыкка бэлэмнэнии оттон салҕанар буоллаҕа дии. Билигин дьэ хортуоска хостооһуна, бу оҕуруот аспытын ыламмыт, үргээммит, биһиги кэнсиэрбэлиибит, онуоха дьэ хаһаайкалар, эһиги олус ситиһиилээхтик бу күҥҥүтүн эмиэ саҕалаан онно. Биир күһүҥҥү күн биир кыһыҥҥы ыйы аһатар диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон быйаҥнаах күһүнү баҕарабыт эһиэхэ. Онтон бу сарсыарда Сахабыт сиригэр үгүс сонун элбэх буолуохтаах. Ол туһунан биһиэхэ сиһилии информационнай сулууспа билиһиннэриэҕэ тылы кинилэргэ биэрэбит. Үтүө сырданан Саха сирэ. Үс күннээх быыбар түмүктэннэ. Бэҕэһээ лоп курдук аҕыс чааска быыбардыы хамыыһыйа барыта аанын сабан ааҕыыга киирбиттэрэ. Ол курдук үс күннээх быыбарга дьон көхтөөхтүк кыттыбытын быыбардыыр учаастактар итиэннэ кэтээн көрөөччүлэр бэлиэтээн эттилэр. Быыбар барыта аһаҕастык барбытын дьон кыттыбыт дьон эмиэ бэлиэтээн эттэ. Онто билигин барыллаан түмүк номнуо биллэн турар. Ол курдук билигин билиҥҥи туругунан биһиги киин быыбардыы хамыыһыйаҕа кэлэн үлэ хаамыытын билсэ турабыт. Ол курдук барыллаан түмүгү биһиэхэ билиһиннэриэҕэ киин быыбардыы хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ Евгений Николаевич. Евгений Николаевич, үтүө сырданнан быыбар хайдах барда, хайдах ааһан иһэрий, түмүк хайдаҕый? Дорообо. Отто кыдьык долгутуулаах, кэтэһиилээх быыбарбыт түмүгэ бу кэллэ. Биһиги бу түүн 811 участоктан 751 протоколу тутан олоробут. Бары алтонча протокол кэлиэхтээх, баайах мүнүүтэ чаас иһинэн. Инниканан бу Ил Дархан быыбарыгар 76 ыалай аухан хетте бырыһыаны ылан Айсен Сергеевич инники күөҥҥэ Иккис миэстэҕэ уон ыалай биэс хуотай бырыһыаны ылан Коммунистическай партияттан турбут Губарев Виктор Николаевич иккистээтэ. ЛДПР партияттан турбут Гаврил Павлович Парахин биэс сылы үһүбү биэс дьэһээтэй бырыһыаны ылан олорор билиҥҥи кэмҥэ. Итиэннэ Игорь Алексеевич Борисов бу Коммунист России диэн партияттан турбут киһи түөрт сылай тоҕуһун алта дьэһээтэй бырыһыаны ылла. Онтон бу биһиги анализтаан көрдөхпүтүнэ, инники күөҥҥэ Айсен Сергеевич дойдута бииргэ үөскээбит, улааппыт дьонноро 93 сыллаах 19 дьэһээтэй бырыһыаны биэрэннэр инники күөҥҥэ таҕыстылар. Таатта курдук улахан биллэр-көстөр мааны дьоннордоох биһиги бары ытыктыыр Улууспут тоҕуһун ыалай төрдөн тоҕус дьэһээтэ куолаһы биэрдэ. Быыбардааччылар куоластарын Уус Алдан тоҕуһун ыалай сүүрбэ икки дьэһээтэйи биэрдэ. Нам курдук улуус Сунтаар, Чурапчы, Ньурба, Бүлүү, Горнай, Амма курдук улахан улуустар тоҕуһунчаҕа чугаһатар бырыһыаны биэрдилэр Айсен Сергеевичкэ. Эбээнэ Бытантай, Өлөөн, Мэҥэ Хаҥалас, Орто Халыма, Верхоянскай, Абый курдук улуустар 85 бырыһыантан ордук быыбардааччыларын куоластарын биэрдилэр. Онтон бу аҕыйах чааһынан биһиги бу туох баар протоколлорбутун, дөкүмүөннэрбитин көрөммүт, оттон уже бүтэһик түмүк оҥоруохпут, итиэннэ бу икки-үс хонук иһигэр улахан үҥсүү, таҥсыы таххыбатаҕына протоколбутун көрөммүт, бигэргэтэммит бу быһаарыыны ылынан онтон дойдубутугар, этэргэ дылы дьоммутугар тириэрдиэхпит. Итиэннэ бу дьоннорбутун барыларын онтон эҕэрдэлээн тураммыт быыбар бүттэ диэн быһаарыны ылаары бэлэмнэнэн олоробутун. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук онто үлэ хаамыыта баран иһэр, онтон сотору кэминэн суолталаах быыбар түмүктэрин билиэхпит. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, тылы студияҕа биэрэбин. Алексей Степановка бу бэҕэһээҥҥи иһитиннэриитин иһин махтанабыт. Онтон биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук бүгүн биһиги балаҕан ыйын 11 күнүгэр аан күҥҥүттүнэн турабыт диэтибит. Онуоха дьэ бэйэбит күммүтүн былаанныырбытыгар, күммүтүн оҥосторбутугар биһиэхэ сулустарбыт сүбэлэрэ олус көмөлөһөөччүлэр. Онон дьэ билигин эһиэхэ анаан гороскоп сүбэтин ыйыытын таһаарабыт. Хой, бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн, туох эрэ табыллыбат түгэнигэр санааҕын түһэримэ, хайа да түгэҥҥэ инниҥ диэки күрдьэн баран иһий, эн бастыҥ сатабылыҥ. Оҕус, олус сэргэх, бары өттүнэн үчүгэй күн үүммүт. Бу күн ылсыбытыҥ ыпсар, туппутуҥ тупсар чинчилээх. Сүрүн болҕомтоҕун тус олоххор туһаайарыҥ ордук. Игирэлэр, кимиэхэ эрэ сөбүлэттэриэххин баҕарар эбит буоллаххына, бу күнү мүччү тутума. Бүгүн кыыһырса сылдьар киһигин кытары эйэлэһэргэ эбэтэр саҥа билсиһии олохтуурга табыгастаах күн. Араак, туох эмэ дьоһуннаах быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, чугас дьоҥҥун эбэтэр ытыктыыр киһигин кытары сүбэлэһэриҥ ордук, саҥаны атыылаһарга табыгастаах күн. Хахай, уруккуттан былаанныы сылдьыбыккын бу күн толоро сатаа. Чугас доҕотторуҥ биир санаалаахтарын көмөтүнэн элбэҕи ситиһэргэр кыах баар. Киэһээҕин дьиэ кэргэҥҥин кытары атаар. Кыыс, күн иккис аҥаара ордук таһаарыылаах буолуоҕа. Үөрэнэргэ, үлэлииргэ, айарга-тутарга үчүгэй күн. Сүрүн болҕомтоҕун, сэниэҕин тус бэйэҕэр эрэ анаатаххына, кыайыылаах-хотуулаах буолуоҥ. Ыйааһын. Туохха барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас, оччотугар уустук түгэннэри биллэрбэккэ аһарыаҥ. Айар дьоҕуруҥ, ураты көрүүҥ саҥаны саҕалыыргар туһалаах буолуоҕа. Скорпион. Күн саҥата алтыһарга ордук табыгастаах. Дьыалабыай көрсүһүүлэр, доҕоттордуун алтыһыы, дьиэ кэргэн тэрээһиннэрэ сэргэхтик ааһыаҕа. Охчут. Үлэҕэр уонна дьиэҕэр тыҥааһыннаах соҕус сыһыан үөскүүр кутталлаах. Дьон тылыгар киирэн биэрбэккэ, барытыгар тулуурдаахтык сыһыаннас. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Чубуку. Бу күн дьону кытары алтыһаргар болҕомтолоох буол, тылгыттан хаптарыаххын сөп. Эйигин мөҕөр-этэр дьонтон дьалты туттарыҥ ордук. Күрүлгэн. Бэйэҥ үлэҕин быраҕан туран, атын дьон кыһалҕатын быһаарыынан дьарыктаныаҥ. Дьон туга эмэ көрдөстөҕүнэ аккаастаныма, үтүө быһыыҥ үс бүк үтүөнэн төннүөҕэ. Балыктар, күҥҥүн кыайар дьыалаҕыттан саҕалаа. Ким да көмөтүгэр эрэммэтиҥ ордук. Бэйэҥ мындыр толкуйуҥ, ис кыаҕыҥ бүгүҥҥү күҥҥэр көмөлөөх буолуоҕа. Күнүгүрээччилэр бу курдук сулустарбыт сүбэлэрин олохпутугар киллэрэн туһалаах өттүгэр туһаныаххайыҥ бэйэбит олохпутугар уонна сулустарбытыгар махтанабыт күн аайы маны курдук гороскоп сүбэтин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка Арассыыйа да таһымыгар элбэх сонун нуомас элбэх, олортон саамай чаҕылхайдарын түмэн биһиги тэттик сонуннары эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, бастакы сонуммут буолар бу киһи пластилинныыра олус туһалааҕын бары билэр буолуохтаахпыт. Онтон бу пластилинныыр эмиэ туспа ускуустуба буолар. Ол курдук Арассыыйа худуоһунньуга Алексей Микулин бу 1962 сыллаахха Москва куоракка кини төрөөбүт эбит, билигин полиграфияҕа үлэлиир уонна иллэҥ кэмигэр пластилинныырын сөбүлүүр эбит. Кини бу аҕыйах хонуктааҕыта пластилинынан Сэбиэскэй Союз тыынын, оччотооҕу кэм дьиэтин, уотун, тимир көлөтүн, атыы-кутуу ырыынагын, эргиэнин пластилинынан оҥорбут композицията үгүс дьон сэҥээриитин таппыт. Кини пластилиннарын хоруопканан буолбакка, хастыы эмэ киилэнэн бу исписээлинэй скульптурнай анал пластилиннары атыылаһар эбит. Арассыыйаҕа Сухой Суперджет көтөр аалларга тастан киирии өстүөкүлэлэриттэн оҥоһуллубут түннүктэри туруора сылдьыбыт буоллахтарына, аны дойдуга оҥоһуллубут түннүктэри туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан Ростех судаарыстыбаннай корпорация пресс-сулууспатыгар иһитиннэрдилэр. Саҥа туруоруулар түннүктэр аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир уустук условияҕа бөҕө-таҕа, тымныыттан харыстыыр, сылытар анал прибордаах эбиттэр. Үлэҕэ киириэх иннинэ үгүс тургутугу ааспыттарын бэлиэтииллэр. Внуково аэропорда бу күннэргэ саҥа метроланна. Ол эбэтэр Москуба кииниттэн Внуковаҕа диэри автобуһунан, таксинан эрэ буолбакка, бу тута 4 мүнүүтэ иһигэр центрга тиийиэххэ сөп буолла. Метро арыллыытыгар Москуба куорат мэра Сергей Собянин кыттыыны ылла, картаҕа көстөр саһархай саҥа сурааһын Солнцевская линия диэн ааттанна. Кини деловой центр станцияттан Внуковаҕа диэри 30 километр уһуннаах уонна 14 станциялаах буолла. Уонна өссө биир сонун баар балаҕан ыйын саҥатыгар Германия Берлин куоратыгар ИФА 2023 диэн аан дойду электроника эйгэтигэр бастыҥ көрдөрүүлээх хампаанньалара кыттыылаах улахан быыстапка буолан ааста. Онно сорох ардыгар киһи өйүгэр баппат эриэккэс табаардар киэҥ дьүүлгэ таҕыстылар. Олор истэригэр чемодан телевизор, киһи хараҕын саҕа кыра кээмэйдээх иһиттээх провода суох наушник, рулон курдук имигэс смартфон куукунаҕа турар техниканы салайарга аналлаах киин, көлөһөлөөх электростанция, кумаахы сирэйдээх смартфон, судургутук ыһыллар-хомуллар төлөпүөн уонна да атыттар киирбиттэр. Дьэ бу курдук олохпут сайдан сайдан иһэр, онуттан өрүүтүн да сайдыылаах буолуохха, сайдыы аартыгын бииргэ дабайсыахха диэн күндү көрөөччүлэрбитин эһигини ыҥырабыт, угуйабыт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн балаҕан ыйын 11 күнүгэр кырыыламмыт ыстакаан күнэ бэлиэтинэр эбит. Олох сайдыытын тэтимин кытта тэҥҥэ сайдан бу иһит көрүҥэ күн бүгүн аһыыр сирдэргэ эһиги дьиэҕитигэр да баар буолуохтаах. Сэбиэскэй Союз кэмигэр буолбакка хас да үйэ ынараа өттүгэр оҥоһуллубут эбит бу стакан. Салгыы кэлэр материалга биһиги биир идэлээхпит кырыыламмыт стакан туһунан эһиэхэ анаан билиһиннэрэр. Үйэлэри ситимниир Сэбиэскэй Союз кэмин им бэлиэтэ тимир суолунан айаҥҥа эрэллээх доҕор, кырыыламмыт ыстакаан. Ол саҕана хас биирдии остолобуойга, аһыыр сиргэ ыал аайы баара саарбаҕа суох. Үгүс дьон бу иһит сэбиэскэй кэм саҕана айыллыбыт дии саныыр буолуохтаах. Ол эрээри өссө эрдэ баар эбит. Историяттан сэгэттэххэ, бу күн Гусь Хрустальный өстүөкүлэ собуотугар кырыыламмыт иһит оҥоһуллубут. Норуокка араастык ааттыыллара: Гранчак, Губастай, Маленковскай, Мухинскай. Сорох этэринэн иһит тас көстүүтүн дойдубут тэбэр сүрэҕэр турар рабочий и колхозница памятник ааптара Вера Мухина оҥорбут. Ол эрээри маны туоһулуур туох да суох. Дэхси ньуурдаах буолан сууйарга-соторго судургу, онон остолобуойдарга хас да сылларга бэйэтин миэстэтин чопчу булбута. Ону таһынан уулуссаҕа утах атыылыыр автоматтарга Бу диэн эттэххэ, үс хапыйка кэриҥэ судургу диэн эти бу ыстакаантан барбыт. Атыыга сыаната үс хапыйкаттан саҕаланара, хас кырыылааҕыттан, төһө улаханыттан тутулуктанара. Биир кэм 17 кырыылаах тахса сылдьыбыт да, сотору кэминэн суох буолбут. Чорбохтоох ахсааннаах кырыылааҕы оҥорор уустук эбит. Чахчы сыаната кырыытыттан тутулуктанар эбит. Саамай чэпчэки үс хапыйкалаах, 10 кырыылаах, оттон саамай үрдүк таһымнаах, аҕыйахта көрсүтэр 20 кырыылаах, сыалай 14 хапыйкаҕа атыыланара. Историяны чинчийээччилэр этэллэринэн, Петр Первыйга бу иһити алдьаммат ыстакаан быһыытынан бэлэхтээбиттэр. Хараабылынан үлүһүйэр император бу бэлэҕи сыаналаабыт уонна хамсааһын кэмигэр охтуо суоҕа, охтор да буоллаҕына алдьаммат диэн бэлиэтээбит. Сейчас и проверим. Как ни странно, он оказался целым. Ол да буоллар бастакынан киниэхэ көрүүгэ таһааралларыгар тас көстүүтүн табыгастааҕын сыаналаан баран, төһө бөҕөтүн билээри, туох баар күүһүнэн сиргэ бырахпыта алдьаммыт. Ол эрээри «стакану быть» диэн боччумнаахтык эппит. Онно баар боярдар «стаканы бить» диэн истибиттэр уонна бары ылан сиргэ быраҕаттаабыттар. Мантан ыла дьолго иһити алдьатар үгэс үөскээбит. Күн бүгүн кырыыламмыт ыстакаан аһыыр сирдэргэ, оскуола уһуйаан остолобуойдарыгар баар. Биллэн турар, үгүс дьон бу иһити көрөн оҕо сааһын дьоллоох кэрэ кэмнэрин ахтылҕаныгар куустарара саарбаҕа суох. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Балаҕан ыйын 13 күнүттэн Бүлүүгэ иккис төгүлүн ыытыллар устудьуоннар спартакиадалара буолаары турар. Бу күрэх быйыл республикаҕа спорт хамсааһына тэриллибитэ 100 сылыгар анаан ыытыллаары турар. Бу туһунан биһиги билигин сиһилии кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж дириэктэрин солбуйааччы Мария Дьяконова үтүө сарданнан. Итиэннэ Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледж устудьуона, Эҥсиэли спортивный клуб чилиэнэ Алексей Сивцев үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, быйыл иккис төгүлүн ытылар эбит бу спартакиада, онтон былырыын бу буолбута. Дии манна 16 Хамаанда араас республикаттан кэлэн кыттыбыта, онуоха эһиги колледжкыт чыпчаалы ситиһэн, кыйыны ситиһэн кыайбытын истэн турардаахпыт. Бу ааспыт спартакиаданы кэпсээн ханаанахтан ааһыкка. Оттон бу бастакы төгүлүн ыытыллар устудьуоннар икки спартакиадата биһиэхэ буолбута. Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледжка. Бу олус эппиэтинэстээх тэрээһин этэ. Эрдэттэн бэлэмнэнэммит 16 хамаанданы итиэтэн харалыбыт курдук көрсүбүппүт. Елена Вячеславовна Никитина директорбит салалтатынан хамаанда тэрийэммит дьоннору көрсүбүппүт. Манна оттон биэхаҕа бу спортивный клуб Эҥсиэли бар. Манна Юрий Афанасьевич Эверстов салалтатынан тэриллибитэ. Онтон бу хамаандатын бэлэмнээн 2 күн 5 хайысханнан спорт хайысхатынан кыттаннар, дьаныардаахтык кыттаннар үтүө түмүктэр аҕалан наһаа үөрбүппүт. Кыайыы чыпчаалыгар тахсыбыппыт. Быйыл дьэ 10 команда кыттаары сылдьар, олус диэн бары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар, олортон биирдэстэрэ эһиги хамаандаҕыт буолар. Дьэ быйыл бэлэмнэнии хайдаҕый, хайда бэлэмнэнэ сылдьаҕыт, кыайыыга эрэллээххит да? Оттон таһыммытын түһэрэр санаалаах суох диэххэ наада да. 10 көрүҥ, 10 команда кэлэр, олох бэлэмнэнэр, бэлэмнэнэн кэлэр командалар кэлэллэр. Сэ Бүлүү курдук ыраах сиргэ. Кыайабыт диэн барар командалар буолуохтаахтар. Онуттан биһиги бу балаҕан ыйын бастакы күнүттэн устудьуоннарбыт, эппиэтинэстээх устудьуоннар бу спортивный клубпут чилиэттэрэ уонна кинилэр тренердэрэ уонна Юрий Афанасьевич салалтатынан олох күстээхтик бэлэмнэһэн дьаллар. Онон олох үчүгэйдик, ситиһилээхтик кыттан кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит да. Дьэ, хамаандаҕыт туһунан билиһиннэрин эрэ хас киһилээх? Биһи ити этиллибитин курдук Эҥсиэли клубпут китиһин сөһүбү биир халаха арыллыбыта. Ити клубка 280-тан тахса эдэр ыччат бар. Илэртэн ити хаамай үшөйдер тиэххаттан ити илэр Бүлүүгэ Вилюйский педколледжка күрэхтэһэ баратахтар. Онно онно тиэннэр үшөйдер оттон петнестаахтык, күүстаахтык ох түүннэри күнүстэри иэххэ да анны курдук бэлэмнэнэн кыайыга эрэлээхтик баратах. Онтон быйылгы спартакиадаҕа үс көрүҥ эбии эбиллибит эбитти. Бу манна ханныктарый уонна бэйэн төһө бэлэмҥиний ол көрүҥнэргэ? Бэйэн кыттаҕын дии? Аха, кыттабын. Кыттаҕын, аны төһө долгуйаҕыный, төһө бэлэмҥиний? Аттан былырын кыттыбыт буоламмын быйыл икки сылыгар ытылар туха күрэхтэһиигэ наһаа улаханнык долгуйбаппын. То олорон иһин биир киһи кыратык хайыыр. Уже күрэхтэһии буолла. Бу киирээри туруҥҥун иһин биир кыратык долгуйаҕын. Биир долгуйуу баар буолар. Уопсайа аҕыс көрүҥ дии уонна быйыл үс көрүҥ эбиллэн биэрдэ. Ол ханнык көрүҥнэрий? Былырыын холоро бес көрүҥтэн атына диэн быйыл бар легкая атлетика. Туох баскетбол уонна эбии киирэн биэрдэ хабылык хаамыска. Сахалыы диэ. Үчүгэй диэ. Сөп, онуттан 2022 сыллаахха дойду президенэ спортивнай клубтары элбэтиэххэ диэн ыйаах таһаарбыта. Онуттан ол түмүгүнэн билигин республикаҕа 34 спортивный клуб бар. Онуттан эһиги Эҥсиэли спорт клубун чилиэнэ буолаҕыт. Онута бу клубкут инникитин даҕаны улаатар, кэҥиир дьылҕалаах буоллаҕа дьэ. Оттон бу клубкут инникитин хайдах көрөҕүт? Биһи булан 2021 сылга тэрийэн тэрийэрбитигэр туохха киирбиппит Ассоциация спортивных клубов России. 2021 сыллаахха бу манна киирэммит грант сүүйбүппүт. Массовай көрүҥнэргэ футбол, баскетбол, волейбол, онно тугунан спортивный инвентаринан хааччыллыбыппыт. Хэп, онуттан биһиги билигин олох сайдар суолбутун көрөбүт тиэханада былырын спортивный клубтарга республика бастакы место буолбуппут. Онон билигин өссө элбэх чилиэттэри ыламмыт Россия үрдүкү таһымнаах туохха күрэхтэһиилэргэ кыттыахпытын баҕарабыт. Онно да грантовый конкурстарга буллаайы. Аты Мария Петровна маннык спортивный клуб биһиги республикатыгар тэриллэрэ төһө тоҕоостоох тиһанныгыный уонна бу маннык клубтар ыччакка тугу биэриэхтэрэй? Оттон билигин аныгы үйэ тэтимигэр былаажы эдэр ыччаты сайыннарарга, иитэргэ наһаа үчүгэй туох буолар. Рычаг тунуччула этэр рычаг буолар. Онон оттон бу спортивный клуб ити тэрийэллэр олох саамай сөп. Манан оттон оҕо бэйэтэ инникитигэр сайдыылаах суолун арыйар буллаажы. Вообще спорт диэн доҕордоһуу булла. Элбэх доҕордонор, спорт көрүҥүнэн дьарыктанар. Оннаттон сайдар, чөл олоҕу тутуһар буолар. Аха. Дьэ, онотон маннык спартакиада тэрилиннэҕин уопсанан студионнар түмсүүлээх да буолар буоллахтара дьэ. Уонна бэйэҕит студионнаргытын даҕаны көрдөххүт буолуо бу ааспыт сылга хайдахтаах курдук үчүгэйдик кыттыбыттарын уонна ол кэнниттэн хайдах маннык уларыйыы иҥин барбыта буолуо дьэ. Оннук бааллаажы уларыйыы баран таһымнара үрдүүр. Оҕо таһыма үрдүүр эппиэтинэстээх буолар. Хас биирдии хайысхаҕа хасыртын киэһэҥҥи бу Алексей бэйэтин этинэн-хаанынан билэн олорор үөрэх чааһын кэнниттэн түбиэхэ сүрүннэн үөрэх булла дии. Онтон эбии үөрэхтэһэн биэхэ сүрбэккэ куруһуоктаахпыт уонна секциялаахпыт. Ол онон дьарыктаналлар үөрэх чааһын кэнниттэн була. Ол иһин эппиэтинэстээх именно клуб чилиэттэрэ эппиэтинэстээхтэрин аһа көрсөр. Онтон Алексей Пипик курдук эн бу Эҥсиэли спортивный клуб чилиэнэ буолаҕын диэтибитти. Маныаха бу клубун туһунан кылгастык сырдаттахха, хайдах төһө ыччат баарый, төһө көхтөөхтөрүй, төһө кытталларый? Энник хайатаққа биһиэхэ билигин республикаҕа үрдүк таһымнаах спортсменнар баалар. Дальний Восток чемпионнара, Россия призердара, араһанай үчүгэй, күүстээх спортсменнар баалар. Оннук курдук. Уонна кыайыыга упсанан командаҕа туох баар буолуохтааҕый? Бу упсанан кыайыы көтөллөнөргө, кыайыы санааланарга, холобура, эрдэттэн бэлэмнэнии ду, холобура, ити техника диэн арахсар дии, уонна били нуччалыы мотивация, били киһи ис күүстээх санаата дии курдук. Ону хайа өттө баһыйар курдугуй? Мотивация баһыйар курдук. Уонна сплоченность, командан сплоченность плана онньуун табыллыбат, тугун күрэҕин иин табыллыбат буолар. Сплоченность ох плана үксэ токуһанныгар тахохотторуу кэлэр, киһи долгуйар, оннук курдук. Чэ уна бу хамаандаларга бэйэ хамаандаҕытыгар туох баҕа санаалааххытый кыдьы Бүлүү курдук ыраах иргэ айаннаар олороҕут. Оттон бу 10 хамаандаҕа биһи баҕарыахпыт этэ ситиһиини, дьулууру, кыайыыны. Бу хас даҕаны үөрэх то саҕаламмыта наһаа ыраатта буолбатах. Онон ким күстээх ол кыайдын, тренердарга баҕарабын, оттон олох бээлэрэ үлэлэрин түмүгэ көстөр булла дии. Үрдүк таһымнаах түмүктэри баҕарабын. Билигин бу спартакиадаҕа анаан уһуллубут устууну көрөн аһарыаххайын. Физкульт, привет, дорогие участники, судьи и организаторы второй республиканской спартакиады среди студенческих спортивных клубов профессиональных образовательных организаций Республики Саха-Якутия, посвященных столетию физкультурного движения в Республике Саха-Якутия. Я как амбассадор этой спартакиады по праву считаю, что студенческий спорт является одним из лучших и массовых движений в нашей стране. Обучающиеся вовлекаются в систематические занятия физической культурой и спортом, что способствует укреплению здоровья и созданию условий для их самореализации. Отрадно, что в республике активно развиваются студенческие и спортивные клубы. И в целом проводится работа по популяризации студенческого спорта в сфере среднепрофессионального образования. Желаю всем командам удачи, новых высоких достижений. Пусть радость принесет не только победа, но и сами соревнования. Олус үчүгэй баҕа санаалары иһиттибит, уонна кэпсэтиибит түмүгэр Алексей эйигиттэн баҕа санааны истиэхпитин баҕарабыт. Оҕолоргор, кыттааччыларга туу баҕара. Хастын бэлиэр айаннаары олороҕутчик күрэххэ. Бу спартакиада мин иннигэр хайда туругун баҕарабын. Онно курдук спочоннай эдэр ыччаттар кэлэннэр күрэхтэһэн, күрэхтэһиин тугун билэннэр, эдэр чөлөөх диэн үчүгэйин билэннэр инники оннук спартакиада элбэх оннук күрэхтэһии баар буолуон диэн баҕарабын. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн хассырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар үчүгэй спартакиада аһагыр баҕарабыт уонна оттон кыайыны баҕарабыт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэр кылгас Үтүө асаданан Саха сирин информационный биэрии сахалыы таарытын көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Саха сиригэр үс күннээх быыбар түмүктэннэ. Үс күн устата олохтоохтор быыбарга кыттыылара көхтөөх диэн киин быыбардыы хамыыһыйа иһитиннэрэр. Улуустар биир кэлим куоластааһыҥҥа көрдөрүүлэрэ үчүгэй. Куоластааһын күннэргэр үҥсүү-харсыы бигэргэммэтэ. Билиги туругунан киин быыбардыы хамыыһыйа бүтэһик боротокуоллары ааҕар. Сотору кэминэн түмүк тахсыаҕа. 811 участоктан 751 протоколу тутан олоробут. Бары алтонча протокол кэлиэхтээх, баайах мүнүүтэ час иһинэн. Инниканан бу Ил Дархан быыбарыгар 76 ыалай ауған хетте бырыһыаны ылан Айсен Сергеевич инники күөҥҥүһэр. Иккис миэстэҕэ 10 ыалай 5 хуотай бырыһыаны ылан Коммунистическай партияттан турбут Губарев Виктор Николаевич иккистээтэ. ЛДПР партияттан турбут Гаврил Павлович Парахин 5 сылы хирбе 5 дьэһээтэй бырыһыаны ылан олорор билиҥҥи кэмҥэ. Итиэннэ Игорь Алексеевич Борисов бу коммунист России диэн партияттан турбут киһи 4 сылай 96 дьэһээтэй бырыһыаны ылла. Горнай улууһугар республика уонна муниципальнай таһымнаах быыбардар түмүктэрэ таҕыста. Балаҕан ыйын аҕыс күнүттэн улууска 11 учаастакка 65 киһи үлэлээтэ. Уопсайа 7 200-тэн тахса киһиттэн куоластыыр быраабын 74 бырыһыан туһанан суолталаах быыбарга кытынна. Улахан быыбарга Горнай улууһун олохтоохторо улуус баһылыгын таллылар. Манна эрэллээхтик Никита Андреев биир дойдулаахтарын куоластарынан үһүс болдьоҕун улууһу салайыаҕа. Маны таһынан Ил Түмэн депутаттарыгар кыайыылааҕынан таҕыста Единэй Россия партията. Уонна одномандатнай 15 нүмердээх округка Паскачин Владимир Семенович кыайыылааҕынан таҕыстылар. Маны таһынан бу муниципальнай быыбарбытыгар кыайыылааҕынан таҕыста Андрей Никита Викторович баһылык дуоһунаһыгар партияҕа кыайда Единая Россия. Оннуттан биһиэхэ бу Улууспут Сэбиэтин мунньаҕар четырехмандатнай быыбардыыр округка кыайыылааҕынан таҕыстылар Александров Ариан Алексеевич, Алексеев Дьулустан Васильевич, Андреев Петр Николаевич уонна Сметанина Варвара Ильинична. Тааттал уһа быыбарга эмиэ көхтөөхтүк кытынна. Харалдан, Уолба уонна Даайамма нэһилиэктэр олохтоохторо өрүү буоларын курдук быыбарга кыттыылара үрдүк. Быыбарга участоктааҕы хамыыһыйаларга 135, территориальнай хамыыһыйаҕа 6, итини сэргэ 142 кэтээн көрөөччү үлэлээтэ. Чэбиһиги улууска быыбар бүтүүтүгэр 10 554 быыбардааччы испииһэккэ киирбит буоллаҕына, 68,68 бырыһыана кэлэн быыбарга кытынна. Онтон хаамай улахан быыбарбытыгар Ил Дархан быыбарыгар биһиги улууспут Николаев Айсен Сергеевичка 90,4 бырыһыаны биэрдибит. Онна Биир ньыгыл Россия партияҕа 72 бырыһыан, оннуттан 32 нүөмэрдээх Таатта Томпо округар турбут кандидат Лебедев Виктор Николаевич 77 бырыһыан ылан ылла биһиэхэ. Онуттан улууспут баһылыгын быыбарын ыыттыбыт. Онно биһиэхэ Новые люди партияттан турбут кандидат Бурцев Аял Семенович быыбардааччылар 56 бырыһыаннарын ылан улуус баһылыгынан быыбарданна. Ону таһынан улуус мунньаҕар депутаттары таллыбыт. Округтарга бараларыгар оттон түмүктэр тахсан эрэллэр. Быыбар барытыгар буолбутунан ааҕыллар. Бу чааска тахсар сонуммун итинник. Көрсүөххэ диэри. Уран тарбахтаах иистэнньэҥ, норуот маастара, өр сылларга Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр Семен Данилов аатынан орто оскуолаҕа алын сүһүөх учууталынан үлэлээбит Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо Елизавета Никитична Михайлова туоһунан тигиинэн дьарыктанар уонна кэнчээри ыччаты үөрэтэр. Бу туһунан улуустааҕы биир идэлээхтэрбит материал оҥордулар, көрүөххэ. Өбүгэ үгэһигэр саҥа тыыны киллэрэн, үйэлэри уҥуордаан кэлбит саха сатабылын сөргүтэн, кэлэр кэнчээри ыччакка тириэрдэр сырдык санааттан Бэрдьигэстээх олохтооҕо, туос оҥоһук маастара Елизавета Никитична Михайлова бу дьарыгын саҕалаабыт. Өр сылларга Сэмэн Данилов аатынан орто оскуолаҕа алын сүһүөх кылаас учууталынан үлэлээбитэ. Онтон кэлин үөрэх эйгэтигэр национальнай концепция киириитигэр оҕолору туоһунан тигиигэ үөрэтэн саҕалаабыта. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран, ис айылҕата күүскэ уһуктан, талаана арыллан Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастарыгар тиийэ үүннэ. Ким да уһуйбатаҕа, мин ийэм, былыр ийэм наһаа иистэнньэҥ, эдьиийим эмиэ наһаа иистэнньэҥ этилэр. Ийэм туоһунан былыр иһит хомуос суоҕуна үүттэрин, астарын барытын туос ыаҕайаҕа, мэмэһээҥҥэ барытын укталыыллар этэ, ону көрө сылдьар этим. Ийэм бэйэтэ тигэр этэ эмиэ үчүгэй баатык. Уонна кэнники бу музейга сылдьаммын дьоннор тикпиттэрин, маастардар тигиилэрин көрөммүн, бэйэм бу үөрэммитим. Бэйэм тугум, өйүм тугу сатыырынан, сүрэҕим тугу сөбүлүүрүнэн тигэбин. Талахтаах, туохтаах. Туос үлэтэ наһаа мас буолаат, ону бастаан туоһу хастыыгын, бэсиин отутуттан, одуйун отутугар дылы, оны хастаан баран бастаан баттатаҕын, кинини көбүс көнөһүргэ уонна биир ый быһа онно баттатылла сытыллыһытар. Онтон таҥастыыгын, ыраастыыгын, хастыыгын, таҥас курдук сымнаҕас буолуор дылы барытын тигэргэ аналлаах гына барытын бэлэмниигин, таҥастыыгын. Аны туран бу холобура бу кыра иһити тигэргэ даҕаны уустук. Кини аны талаҕан эмиэ кэргэним холобура быһаар кини оҥорон биэрэр талахтарын уонна бу маллаах иһит буоллах тигэргэ холобура икки хос гына тигиэххин сөп уонна бу арааһына ойуутун быһыытын бэйэбит быһабыт уонна бу истинэр иһит маллаах иһит буолар аата кинини нэдиэлэ уонча хонук тигиэххэ сөп уһуннук тигиллэрчэ хабын хатыыта кылынан холобура үөһэ өттүн маннык бу сииктэрин кылынан тигэҕин оттон атыттарын буолла манныктарын сиэлинэн сиэлэ хатаҥҥын тигэҕин ол сиэлин сиэлгин эмэ сууйаҕын сотоҕун кылгын эмэ һууйаҕын онтон дьэ хатаҕын барытын бэлэмнээн бэлэмнээн бараҥҥын биирдэ дьэ истинэҕин онон үлэтэ сүрдээх элбэх Ол иһин эдэр дьоннор бу оҕолор игин ыарырҕаталлар этэ, оҕолор да илиилэр илиилэрин Наһаа кытаанах диэннэр туох асаллаллар этэ. Онон улахан дьону дьахчы бэлэмнээх, ким баҕалаах киһи истэнэр бу туһунан диэн. Үөрэнээччилэрим элбэхтэр, оҕолор оҕолору үөрэппит мастуонча оҕолор билигин бары эдэр ыаллар, онон билигин пока дьарыктамматтар, кэнники пенсия таҕыстахтарына кинилэр бу туоһунан дьарыктаныахтара диэн эрэнэбин. Бу бэйэм уопутум туһунан кинигэ таһаартарбытым, улахан кыыһым кинигэ оҥорторбута. Уонна онно бэйэм эдэр ыччаты уонна эдэр ийэлэри истиниэхтэрэ диэммин Туоһа дьарыгын таһынан мин бу сөрүөнү өрөргө үөрэнним, кыбытыылаах кыбытыынан аттарабын, оһуордуубун, чаппараактары да оһуордуубун, тугу баҕарар оһуордуубун, баайабын даҕаным. Онон иллэҥ буола уларыта уларыта сылдьаммын дьарыктанабын бу. Елизавета Никитична Мандар Уус сатабыллаах салалтатынан, мындыр толкуйунан, көҕүлээһининэн, норуоту туруоруутунан тутуллубут Моҕол ураһаҕа кыттыгастааҕын астына сэһэргиир. Горнай туосчуттара бу саха норуотун киэн туттуута буолбут үйэлээх үлэҕэ тас туоһун оҥорбуттара. Баайаҕаттан Мандар Уус миэхэ махтал сурук уонна кыра значок Баайаҕа туохтар таатталар туохтарын значоктарын ыыппыт этэ. Уонна кэлэ сылдьаар диэбитэ даҕаны биһи кыайан барбатахпыт. Кини оҥоһуктара Саха сиринэн, киэҥ Арассыыйанан аата-ахсаана биллибэт үгүс быыстапкалары киэргэппиттэрэ. Бэл диэтэр Кореяҕа тиийэн, үгүс дьон сөҕүүтүн, болҕомтотун ылан, Корея салайааччытын махтал суругун туппута. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Атлена Тастырова, Ида Ноговицына, Иван Слепцов. Бүгүҥҥү кэпсиир ньымабыт песочная магия диэн буолар. Ол эбэтэр бу кумах кумаҕы туһанаммыт биһиги оҕо ис туругун билиэхпитин сөп. Тоҕо кумаҕынан диэн буоллар, кумах нөҥүө бу оҕо манна бэйэтин ис туругун хартыынатын оҥорор. Кумааҕыга уруһуйдууртааҕар бу кумах ордук буолар сөп. Туох уратылааҕа диир буолларгын, кумахха уруһуйдаан бу ис туругун оҥорон баран сөпкө сыыһа оҥордум диэн сөбүлээбэтэҕинэ кини сотон кэбиһиэн сөп. Онтон кумааҕыга уруһуйдаан баран кини кырааскалаабыт буоллаҕына хатан сотуллубат буолар диye. Бу бу ньыма кумах нөҥүө ис туругун оҕо көрдөрөрүгэр чэпчэтии буолар, эбэтэр кыра оҕо тылынан хатан быһарбакка эрэ ыарырҕатыан сөп. Сатаан саҥарбат оҕо бэйэтин кыһалҕатын, ис туругун, дьиэ иһигэр туох кыһалҕа буолбутун хатаан эппэккэ эрэ бу фигуралары туруортаан кини манна көрдөрүөн сөп. Бу оонньуурдара илиигэ батар гына оҥоһуллубут оонньуурдар айылҕа матырыйаалыттан туойтан оҥоһуллубут. Ол эбэтэр кини гипоаллергенный буолар, оҕоҕо аллергены биэрбэт. Кумахпыт эмиэ бу айылҕа кумаҕа. Бу методика анализтыырга, оҕо ис туругун анализтыырга туһалаах. Кини тута сылдьыбыт кыһалҕаларын быһаарыахха сөп. Иһитэ түөт муннук, уонна бу аллара өттүтэ эмиэ халлаан күөх бу эбэтэр ууну уу бэлиэтэ. Кытыылара эмиэ халлаан күөх, бу халлааны көрдөрөр. Хас биирдии бу туой оҥоһук эмиэ бэлиэтэ бэлиэлээх буолар. Бу бу уйулҕа үлэһитэ холобура атыннык көрүөн сөп бу кини суолтатын оҕо боллар эмиэ атыннык көрүөн сөп. Хас биирдии киһи психиката үс туруга ураты буолар. Холобура кини бу дьахтар киһини кини ийэ киһитин курдук көрүөн сөп, эр киһини аҕатын курдук. Ол эбэтэр биһиги кини дьиэ иһинээҕи кыһалҕатын быһаарарбытыгар боппуруос биэриэхпитин сөп. Бу манна эн иннигэр бу туойунан оҥоһуктар бааллар, маны хайдах бэйэн сөбүлүүргүнэн уур диэхпитин сөп. Милана көрөрө бу, бу туойунан оҥоһуллубут оонньуурдар бааллар сөп. Бу холобура эр киһи да, бу дьахтар киһи. Бу кыра оҕо баар, маны сөбүлүүргүнэн манна хартыыната оҥор. песочный магия ньыманы биһиги консультацияҕа, диагностикаҕа уонна коррекционно-развивающай ньыма курдук туттуохпутун сөп. Карл Густав этэрин, этэрин курдук бу киһи ис туругун илии нөҥүө уларытыахха сөп. Саҥа күн биэри эһигини өссө төгүл үөрэ-көтө көссөр, турабыт уһуктабыт, үөрэ-көтө саҥа күммүтүн уруйдуу-айхаллыы көрсөбүт. Онтон биһиги наһаа үчүгэй сонуннаахпыт, ол курдук бэрт сотору алтынньы 14 күнүгэр күнүс 12 чаастан суббота күн буолар Үлэ квартала диэн сиргэ аан бастакытын киэҥ далааһыннаах, улахан таһымнаах оҕо бэстибээлэ буолаары турар. Ол курдук ойуулук бэстибээлигэр эһигини ыҥырабыт, эһигини күүтэр, сахалыы ойуулуктары оҥорооччулары кытта билсиһиилэр, араас күрэхтэр, маастар-кылаастар, саҥа сонун сүрэхтэниилэр, интерактивнай оонньуулар, саха төрүт оонньуулара итиэннэ аниматордар баар буолуохтара бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Сахалыы ойуулук бэстибээлэ талааннаах айар дьон кэккэтигэр күрэхтэри биллэрэр. Сахалыы анимационнай ойуулук күрэҕэ. Сценарийдар күрэхтэрэ. Анал тооку ойуулук сценарийын күрэҕэ. Саҥа тахсаары турар Айтал уонна Аптаах күүс ойуулук постерыгар күрэх. Уонна да атын араас интэриэһинэй куонкурустар. Кыттааччылар сайаапкаларгытын алтынньы 10 күнүгэр диэри бу tokufest.ru сайт нөҥүө ыытаргытын кэтэһэбит. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр, эҕэрдэлэр күүтэллэр. Онон кытаатын, тиэтэйиҥ! Бары бииргэ астыктык Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бүгүҥҥэттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа телевизионнай сезон саҕаланна. Бүгүҥҥэттэн араас интэриэһинэй сэргэх биэриилэр, саҥаттан саҥа сүүрээннэр сүрэхтэниэхтэрэ баар буолуохтара. Онтон дьэ сотору кэминэн бу театрдарбыт эмиэ сезоннара саҕаланыаҕа. Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ филармония бэйэтин бу дьыллааҕы сезонун арыйда. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит кэлэр материалга бэлэмнээтэ. Симфония Арктика симфонический оркестр «Хода миру» диэн кэнсиэринэн Саха сирин филармонията саҥа сезонун арыйда. Концерт Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрыгар буолла. Симфония оркестр 2012 сыллаахха тэриллэн үлэлиир. «Ода миру» диэн ааттаах кэнсиэр музыка көмөтүнэн үтүө санаа, сырдык кэрэ эйгэ күннээҕи олоххо баар буоларын кэрэһилиир. Кэнсиэри Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Наталья Базалева дирижердаата. Филармония артыыстара бары ажаһын долгуйа сылдьабыт. Тоҕо диэтэр били отпуска кэнниттэн сыанаҕа тахабатах буоламмыт бүгүн дьэ наконец-то бу театр сыанатыгар бары таххан олох дууһабытын таһаарабыт сезоммутун арыйабыт. Саха сирин филармонията Россия үрдүнэн аатырар үрдүк таһымнаах оонньооччулар, улахан симфоническай оркестр халыҥ хамаандата музыка искусствотын көрөөччү үрдүк дьүүлүгэр күннэтэ таһаарар. Петр Чайковскай торжественная увертюра 1912 сыл уонна Александр Бородин бастакы нүөмэрдээх симфония ми мажор түөрт чааһын оонньоотулар. Уонна Сергей Прокофьев «Ода на окончании войны» улахан күүстээх аан дойдуга биллибит поэматын аҕыс арфалаах, түөрт пианистаах оонньоотулар. Бу аҕыс арфа диэн бу Абассия дина вообще хуах. Оонньоон. Тоойутакка аҕыс арфа диэн бу онноһор Новосибирскайга аяктар арфалар. Арфалаах түөт пианистаах бу улахан амины тулар олороллор. Аҕыс арфаҕа Саха сирин народнай артыыската Лидия Новгородова үөрэнээччилэрэ уонна кини бэйэтэ тахсаннар оонньуохтара. Биһи киэн туттарбыт диэн ити айымньыны Москваҕа, Санкт-Петербурга, Новосибирскай им буолан син уонна биһиэхэ Саха сиригэр. Ити барыта музыка үрдүкү школаттан түмүгэ Лидия Павловна лично бээтин кылаата буолар. Саха сирин филармонията 12 симфоническай сезонун арыйда. Саҥа сезоҥҥа элбэх гастрол үтүмэн үлэ күүтүллэр. Филармония коллектива Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ тутуллан бүтэрин долгуйа күүтэллэр. Эттэ миэстэлээх саҥа дьиэдэн диэдэҕинэ толору кыахтаах айыахтара, тутуохтара. Жулус Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү бар дьоммут! Туймаады ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыытын уонна үгэс буолбут Дыгын оонньууларын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа сыһыарыытыгар көр, андроидтаахтар бу сигэнэн киирэн хачаайдааҥ. Оттон айуостаах көрөөччүлэрбит бу сигэнэн киириҥ. НВК сыһыарыы өрүү чугас, мэлдьи аттыгар баар. Үйэлэри ситимниир Сэбиэскэй Союз кэмин им бэлиэтэ тимир суолунан айаҥҥа эрэллээх доҕор, кырыыламмыт ыстакаан. Ол саҕана хас биирдии остолобуойга, аһыыр сиргэ ыал аайы баара саарбаҕа суох. Үгүс дьон бу иһит сэбиэскэй кэм саҕана айыллыбыт дии саныыр буолуохтаах. Ол эрээри өссө эрдэ баар эбит. Историяттан сэгэттэххэ, бу күн Гусь Хрустальный өстүөкүлэ собуотугар кырыыламмыт иһит оҥоһуллубут. Норуокка араастык ааттыыллара. Гранчак, Губастай, Маленьковскай, Мухинскай. Сорох этэринэн иһит тас көстүүтүн дойдубут тэбэр сүрэҕэр турар рабочий и колхозница памятник ааптара Вера Мухина оҥорбут. Ол эрээри маны туоһулуур туох да суох. Дэхси ньуурдаах буолан сууйарга-соторго судургу, онон остолобуойдарга хас да сылларга бэйэтин миэстэтин чопчу булбута. Ону таһынан уулуссаҕа утах атыылыыр автоматтарга Бу диэн эттэххэ, үс хапыйка кэриҥэ судургу диэн эти бу ыстакаантан барбыт. Атыыга сыаната үс хапыйкаттан саҕаланара, хас кырыылааҕыттан, төһө улаханыттан тутулуктанара. Биир кэм 17 кырыылаах тахса сылдьыбыт да, сотору кэминэн суох буолбут. Чорбохтоох ахсааннаах кырыылааҕы оҥорор уустук эбит. Чахчы сыаната кырыытыттан тутулуктанар эбит. Саамай чэпчэки үс хапыйкалаах, 10 кырыылаах, Оттон саамай үрдүк таһымнаах, аҕыйахта көрүстэр 20 кырыылаах, сыалай 14 хапыйкаҕа атыыланара. Историяны чинчийээччилэр этэллэринэн, Петр Первыйга бу иһити алдьаммат ыстакаан быһыытынан бэлэхтээбиттэр. Хараабылынан үлүһүйэр император бу бэлэҕи сыаналаабыт уонна хамсааһын кэмигэр охтуо суоҕа, охтор да буоллаҕына алдьаммат диэн бэлиэтээбит. Сейчас и проверим. Как ни странно, он оказался целым. Ол да буоллар бастакынан киниэхэ көрүүгэ таһааралларыгар тас көстүүтүн табыгастааҕын сыаналаан баран, төһө бөҕөтүн билээри, туох баар күүһүнэн сиргэ бырахпыта алдьаммыт. Ол эрээри «стакану быть» диэн боччумнаахтык эппит. Онно баар боярдар «стаканы бить» диэн истибиттэр уонна бары ылан сиргэ быраҕаттаабыттар. Мантан ыла дьолго иһити алдьатар үгэс үөскээбит. Күн бүгүн кырыыламмыт ыстакаан аһыыр сирдэргэ, оскуола, уһуйаан остолобуойдарыгар баар. Биллэн турар, үгүс дьон бу иһити көрөн оҕо сааһын дьоллоох кэрэ кэмнэрин ахтылҕаныгар куустарара саарбаҕа суох. Дьэ бу курдук бүгүн кырыыламмыт стакан күнэ билиэтинэр бары даҕаны бу стаканы урут-урукаттан билэр-көрөр буолуохтаахпыт, оҕо сааспытын санатар уонна билигин даҕаны олус диэн элбэхтик дэлэйдик атыыланар диэн этиэххэ наада. Маҕаһыыннарга даҕаны, биһиги дьиэбитигэр даҕаны маннык стакан элбэх буолуохтаах. Биһиэхэ эҕэрдэ көтөн түһэр Ньурба Маалыкайыгар олорор күндү кыыспын Иванова Алена Валерьевнаны бүгүн күндү төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин, баҕарабын бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, сылааһы, олоххо дьол дьолу, кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, эҕэрдэни кытта Ньурба Хорулатыттан ийэн диэбит. Онон Ньурба Маалыкайыгар, Маалыкайыгар олорор Иванова Алена Валерьевна эйигин бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн биһиги ааппытыттан эмиэ истиҥ эҕэрдэтэ тут. Эҕэрдэ. Аха, уонна өссө биир эҕэрдэни ааҕыахха. Дьокуускайга олорор бырааппар Солдатов Дмитрий Николаевичка төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабын. Дьоллоох, доруобай, үчүгэй үөрэхтээх, дьоһун киһи буола улаат, Үөһээ Бүлүүттэн Сэмэн диэбиттэр. Онон дьэ Солдатов Дмитрий Николаевичка эмиэ бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү күҥҥүт төһө кыалларынан таһаарыылаах буоллун, ситиһиилээх буоллун, хас биирдии үүнэр күн сарыала эһиги олоххутун арыаллыы, араҥаччылыы сырыттын диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Саҥа айар дьыл саҕаланна, саха телевидениетигэр саҥа биэриилэри күүтүҥ, саҥа ыытааччылары кытта билсиҥ уонна бу кэмтэн саҕалаан биһиги Ньургуйааналыын эмиэ аргыый наллаан уоппускаттан тахсан эһигини кытта эмиэ бииргэ буолуохпут, онон сарсыарда аайы саҥа күҥҥэ көрсүөхпүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит хасын эмиэ бу чааска хайаатар даҕаны устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт. Онон биһиги каналбытын кытта мэлдьи бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ.